Kei talanoa atu au ia Momo, pea ʻe hoko atu ʻa Tapukitea kia Tuʻitātui, pea ʻe toki fika tolu mai ʻa Uasilaʻa, ʻe naʻe toe hāʻelea he laʻā ko Ungafonua ʻe Tupou Fā ʻa e Haʻamonga, pea ne ui ai ʻe Uasilaʻa. Fakamolemole pē, ʻoku laveʻi pē ʻoku siʻi e taimi, te u numi pē fatongia ke u ʻoatu pē ʻa e ngaahi ʻū meʻa mahuʻinga fekauʻaki pea mo e lolotonga ʻo e ʻIniutoua ʻa e Hau. Naʻe lave foki ʻa ʻAho, naʻe hiki fonua ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga mei Angahā ʻo hiki holo ʻi he Tuʻaliku Tapu. Ne aʻu hake eni ki Tukunga Kautaʻa, ʻo fanga ia ʻi he tuliki ʻo Niutoua hanga ki ʻEua. Potu tahi ko ē ʻoku ui ko Muihopohoponga. Ko e tokaʻanga matangi eni ʻo Tonga, he ʻoku angai mei he tokelau hahake. Pea lata ai ʻi he feituʻu ni, pea nofo ai. Naʻe lave ʻa ʻAho ʻanenai ki he tango ko ē ʻa Momo ʻia Nua. ʻAve fekau ʻo maʻu ha foʻi pulopula mei he Tuʻi Haʻamea meia Loʻau mei Malapu ke fakaili, pea fakahoko mai e fekau meia Loʻau ʻo fena e taʻu. Koeʻuhi ko hono ʻofefine lahi ko Nua, naʻe ʻosi ʻi ai ʻene tama ʻaʻana ʻia Ngongo Kilitoto, tamasiʻi ko Fasiʻapule. Pea ko hono ʻofefine siʻisiʻi naʻe kei siʻi, pea ko e tali naʻe ʻomai ke fena e taʻu, kei mula e taʻu. Kuo motuʻa, tapu ange, kole pē ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea mahuʻinga, ngaahi lea mahino. Kuo motuʻa, he kuo finemotuʻa, tapu mo Nua. He kuo ʻosi fānau ia. ʻOfefine siʻisiʻi ʻoku kei siʻi, kei mula e taʻu. Pea ʻomi e fekau, pea fakahoko atu meia Momo. Toe ʻave pē fekau ʻia Loʻau. Talaange, fena pē ka ko Nua. ʻOku ou tui naʻe ʻelemēniti mahuʻinga ʻi he Haʻa Loʻau, naʻe vilitaki pea vilikikihi ʻa Momo ke fakaili hono hako ʻi he hako Loʻau. Ko e kau Loʻau, ko e kau tufunga fonua ia hotau fonua. Ne ʻafio pē ʻa Momo ʻi he ʻapi ʻi Niutoua ʻoku tuʻu ai ʻa e Siasi Uēsiliana he taimi ni. Pea ko e taimi ia ne māʻolunga ai e ʻEmipaea Tonga, ne langaʻi ai, hangehangē naʻe kaunga ʻa Loʻau ki he langa fonua ko eni. Naʻe puleʻanga ʻo Tonga naʻa ne kāpui mai e fonua kaungāʻapi ʻo e Pasifiki, kau ʻa Fisi, Haʻamoa, Futuna, Moʻunga, Tuvalu, Solomone, ko e ngaahi fonua, ʻalā fonua ʻi he kaungāʻapi ʻo Tonga. Naʻe ʻi ai mo e taulanga mahuʻinga ʻe ua naʻe fai mei ai e fakatūʻuta. Ko e taulanga naʻe hake ai ʻa Haʻamoa, naʻe ʻilonga pē pea ʻoku kei ui ʻaki he ʻaho ni ko Felekie. Ko e taimi ʻoku hake ai e kau Haʻamoa ʻo ʻomai ai e kie, pea naʻe ui pē ko Fele ʻa e kie. Ko e fanga ia ko Felekie. Ko e ngaahi ʻū fonua kehe mo tokelau, naʻa nau fakatūʻuta ʻi he uafu ʻe taha, ʻi he tuʻakolo ʻo Afā ki Kolonga. Naʻe ui ko ʻUtukakai. Ko e fanga ko eni ʻoku makapapa pē ʻo aʻu ki ʻuta. Koeʻuhi ko e ngaahi ʻuta lalahi naʻe fakahifo ai. Ko Felekie, ko e ʻoneʻone lahi ia. Ka ko e ngaahi ʻuta lahi, hangehangē ko e fanga eni ne hifo ai e ngaahi maka lalahi ne ʻomi ki Heketā. Naʻe ui ko ʻUtukakai, ko ʻUtu, ko e ngaahi maka ia ʻi ʻuta. Kapau te mou vakai e ngaahi matāfanga mei he Tuʻaliku ʻo haʻu ai ʻi Niutoua, ʻoku ʻalu atu e ʻulufonua pea maka, tuʻu ai ki lalo, pea toki ʻoneʻone pea tahi. Ko e ʻutu e maka ko eni mei ʻuta, ke ne vaheʻi ʻa ʻōseni pea mo e ʻulufonua. Ko e taulanga ko eni ʻi Afā, ko e sio mei he vahaʻa he haʻu ʻa e folau, ki he matolu tuʻu ange ʻa e ʻutu, ka ko e kakai ia naʻa nau nofo ke tali folau, ʻe fakahifo ʻi ʻuta. Pea ui ai pē ia ko ʻUtukakai. Ko e talanoa ko eni ʻoku ou fai, ko e senituli 11 eni ki he senituli 12. Naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha afā, naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha kolo he taimi ko eni. Pea ko e fakatūʻuta ko ē ʻo e ngaahi ʻi he kātoanga ʻinasi, naʻe mahino ʻa e fakaleveleva ʻa e hau ʻo Momo mo hono fuʻu mafi. Pea naʻe ʻilonga pau ke fakaʻapaʻapaʻia. Naʻe totolo, naʻe aʻu ʻo heke ʻa e kau folau mei tokelau pea mo Tonga ni kotoa ke ʻave honau ʻinasi. Fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻikai ko e kāinga pē ʻo Koloni, naʻe heke kotoa Tonga ni, heke mo e ngaahi fonua Pasifiki ʻi he fakatūʻuta ki ai. Pea tupu mei he heke kakai, pea naʻe ui ai e hingoa ko eni pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi kau ngāueʻaki ʻa e hingoa totonu. Naʻe ui ai ʻa e ʻafioʻanga ko eni ko Haʻameneʻuli. So tui te ke lava pē ʻo fakatonuleaʻi e lea ni ki he heke pea mo e hingoa ko ē naʻe ngāueʻaki he kolo. Ko e hingoa ko Haʻameneʻuli. ʻA ia ko e ʻafioʻanga ia ʻo Momo mo Nua. Naʻe toki hiki ai ki Heketa ʻia Tuʻitātui, toki lave atu ki ai ʻa Tapukitea. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga, ngaahi ʻū meʻa mahuʻinga he taimi ʻo Momo, ʻoku fiemaʻu pē ke fakaʻilongaʻi. ʻOku ʻi ai e ngaahi tuʻunga ʻapi ʻi he matanikolo ko ē ki Halaliku, ʻoku ʻi ai e ʻapi ai, potu ʻapi ko ē ʻoku ui ko Hauhaukakala. Ko e faiʻanga tui ia ʻa e kau fefine he teu kia Momo. Ngaahi ʻotu ʻapi hoko mai ai, ʻoku ui ko Halakakala. Kei ui pē he ʻaho ni e ngaahi feituʻu ko eni. Ko e ngaahi feituʻu ia naʻe ʻi ai e ngaahi kakala naʻe teu mai ki heʻene ʻAfio. Ko e hala hangatonu ko ē ngata hala Tāufaʻāhau, ʻalu ai ki ʻuta, naʻe ui ko e hala Sīlopa. Ko e faʻahinga sī ʻoku matala pea fua hangē ha lopa kulokula. Lau lalahi, ngāueʻaki he ngaahi faiva. Ka ko hono mahuʻinga, hono aka, naʻe keli pea taʻo, hangē pē ha ngautō, ko e suka ia he taimi ko ē. Maʻu haʻate fuʻu aka ʻi sī, hangē haʻate fuʻu hina suka. ʻA ia ko e ngaahi feituʻu mahuʻinga ia ʻi he taimi ko ia ʻo Momo, naʻe ʻi ai mo e Malaʻetaʻu. Ko e feituʻu ko ē naʻe ngāueʻaki, naʻe nofo ai ʻa e kau tau, naʻe ui ko Milimilinga, ko e hangē ia ko Kemitalia ʻi he taimi ni. Konga ki tahi, hifo ʻoku ʻi ai e malaʻe vaʻinga ai ʻo e kolo, ko Milimilinga pē hingoa ʻo e malaʻe vaʻinga. Ka ko e feituʻu eni naʻe ngāueʻaki, ko e malaʻe ako tau ia ʻo e kau tau ʻo e konga ko ia. ʻAlu hifo ai e konga ki tahi, naʻe ui ko Olotau, Olotele, Olotau. Hangehangē ko e meʻa eni naʻa nau ngāueʻaki ke teuteu ʻenau ngaahi meʻatau. Olotau, Olotele. Fakamata ai e toki mo e tao mo e meʻa kehekehe. Teuaki ke maluʻi atu ʻa ʻEne ʻAfio. Naʻe toki aʻu mai ki he konga kimui ni, Lā Konga Fonua Tuʻi Sālote, ʻo liliu e hingoa ki he Niutōua ke hoa mo e lotu ʻo e Kalisitiane ʻo e ʻaho ni. Liliu e hingoa mei he Haʻameneʻuli ki he Niutōua. Kae hiki fonua ʻEne ʻAfio ki Heketā, pea ʻoku ou talitali heni ʻa Tapukitea ke ne hoko atu ʻa e talanoa ko ia. Mālō. Mālō atu ʻIsikeli. Fakamatala falalaʻanga foki ia ko ʻa ʻIsikeli Oko. ʻOku ou tui pē ko ʻIsikeli Oko, ko e taha ia e kau tokoni talēkita ako māʻolunga ʻa e Potungāue Ako. Ko ia ai te tau hoko atu e lea ako ʻia Tapukitea, ʻi he ʻafioʻanga ʻi pē ʻi Heketā. Mālō Tapukitea. Mālō ʻaupito Simo. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he talaʻofaki kuo ʻosi fai pea mei he kamataʻanga ʻi he polokalama ko eni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku tau kei moʻui. Ko e polokalama mahuʻinga ʻo e uike ni. Hangē ko e lau ko ia ʻa Toketā Seʻula, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻetau tupu hake ʻi Tonga, ko hai au? Ko ʻeku haʻu mei fē? Ko e hā hono ngaahi tala? ʻA ia ko e konga ia hoʻomou lēsoni Tonga. ʻI he tohi Fakahā, vahe fakaʻosi, vahe 22, veesi 13, ʻoku pehē ai. ʻOku vave ʻeku ʻalu atu, ʻa ia ko e fai ia ʻe Sione, ko e taha ʻo e kau ʻaposetolo ʻa Sīsū. Ko au ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Ko e ʻuluaki pea ko e fakaʻosi. ʻOku tau tuʻu tautolu ʻi he ʻaho ni ke fakamatala, hangē ko e lea ko ē naʻe toki ʻosi ʻe ʻIsikeli, ko e fakamatala ia ki he senituli 12 laka ai ki he senituli 13. Naʻe ʻikai ke tau ʻi ai. Ko e ʻOtua pē taha naʻe ʻi ai. Ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Pea ʻi he vahaʻa taimi ko ia, ʻoku ʻi ai hotau tala fakafonua. Ko e ʻOtua pē taha naʻa ne ʻafioʻi ko hai ʻa meʻa, ko hai ʻa meʻa, ko e meʻa naʻe fai, ko e kakai naʻe ʻalu takai. ʻOku pehē ʻe he kau faihisitōlia tokolahi, ko ʻetau feinga ko ē ke sio ko ē ki he kahaʻu, ki he kimui. Tautefito ki he kimui fuoloa atu. Ko e senituli eni ʻe 8 laka ki he 9. ʻOku mau feinga ke talanoaʻi atu. Pea, pehē leva ʻe he kau faihisitōlia tokolahi, ko ʻetau feinga ko ē ke ʻalu kimui atu, ʻoku hangē ia ko ē haʻatau feinga ke tau folau ki ha fonua muli naʻe teʻeki ke tau ʻi ai. We are traveling to a foreign land. ʻIkai ha taha ʻia tautolu ʻe ʻi ai. Ko e ʻOtua pē taha naʻe ʻi ai. Pea ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko e matapā ko ē ʻoku tau feinga ke tau sio ai ki he ʻaneafi, tautautefito kuo ʻosi laui senituli lahi ia ʻoku fāleka. Pea ʻoku tau feinga leva ke tau fakasiosio atu. Ko e hā e meʻa naʻe hoko he kuohili ni? Ko ʻemau maʻuʻanga tala. Ko Tamale Teuila, Tamale Pita, Tamale Mohenoa, ko e Tamale ʻaho ni, ko e faifekau mālōlō ʻa e Uēsiliana, ko ne ʻosi pekia, ko Fehoko Fanaika, ko Lavinia Tuʻivakanō, Hasiloni Fungavai, pea ko e kakai eni naʻe moʻui, pea ʻoku lolotonga moʻui ʻa e niʻihi, pea ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi tala tukufakaholo ʻa e kolo. ʻA ia ʻoku paasi pea mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata, ʻi he lea pē, oral traditions. ʻOku ʻi ai e ngaahi tohi, tautefito ko e ngaahi tohi ʻa e kau pālangi, peseti lahi foki ʻetau hisitōlia, tohi ia ʻe he kakai mei tuʻa, ʻoku ʻikai ko e kau Tonga. ʻOku kau ai ʻa e History and Geography of Tonga by Harold Wood, kau ai ʻa Noel Rutherford, kau ai pea mo Campbell, pehē foki kia Sione Lātūkefu, ko e Tonga ia, ʻi heʻene tohi ko e Church and State, pea mo e ngaahi, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi tohi kehe ʻi he ʻaneafi pea mo e lolotonga. Kae kehe, ko e ngaahi tohi ko ia, ʻoku nau fakamatalaʻi pē nautolu ia ʻa e meʻa ʻoku ʻosi paasi ngutu mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. ʻOku ou fiefia ʻaupito ʻi he kaveinga ko ia ʻo e uike ni. Ko e kafa taha pea hau kafa. Ko e lea ia mei Heketa. Ko e ʻaati pe ko e faiva ia ʻa Tamale, naʻe fai ki he Tuʻi Tonga. Ko e lalava. Kafataha pea Haukafa. ʻOku ʻi ai pea mo e ngaahi paloveape maʻu mei he keta ʻi he taimi ko eni. Fānau, ko ʻetau lolotonga talanoa pē eni ʻi he Tuʻi Tonga, naʻe kei taha pē haʻa tuʻi ʻi he ʻaho ko ia. Naʻe toki mui mai ʻi he senituli 16, hono fokotuʻu ʻo e ʻuluaki Tuʻi Haʻatakalaua. Pea kimui mai e Tuʻi Kanokupolu. Ko ʻetau lolotonga lele pē eni ʻi Haʻa Tuʻi Tonga. Fena pē ka konua, ʻosi fakamatala ʻa ʻIsikeli. Hangē ha vai fā. Toka mo e kafa. Fatufatu fala ʻi fale lalava. Kafataha pea Haukafa. ʻI he keta, ko e foha ʻo Momo ko Tuʻi Tonga hono 10, ko Tuʻi Tātui, naʻa ne hiki mai ʻa e ʻafioʻanga ʻo e tuʻi, mei he ʻapi ko eni naʻe ʻosi fakamatala ʻe ʻIsikeli, pea ko e taimi ni, ko e ʻapi Uēsiliana ia, ʻapi siasi ia ʻo e Uēsiliana. ʻOku langa ai ʻa e falelotu, pea pehē foki ki he ʻapi fakafaifekau. Naʻe tukuʻau mai ʻa e ʻapi meia Momo. ʻO aʻu mai ia kia Tamale ʻAkapusi. Ko Tamale ʻAkapusi, naʻe faifekau ia ʻi he Siasi Uēsiliana. Ko e kui ia ʻa Fatafehi, ko e faʻē ia ʻa Tuʻivakanō ʻo e ʻaho ni. Naʻe tupu hake ʻa Fatafehi ia ʻi he ʻapi ko ia. Hiki leva ʻe Tuʻi Tātui ʻa e ʻafioʻanga, pea mei ai, mei Hameneʻuli, hūfanga ʻi he fakatapu, ki Heketā. Ko e hingoa ko Heketā, ʻoku ʻikai ko Heketa. Ka ko e aʻu ko ē ki he ʻaho ni ʻoku Heketā. Heketā. Ko hono ʻuhinga, naʻe fai pē ʻe Tokelau, pea mo e kakai naʻe nofo lalo ʻaoa pe kolonia ki he Tuʻi Tonga, meia Momo ʻo aʻu mai kia Tuʻi Tātui. ʻOku ʻi ai hake ko e fakamatala naʻe ʻosi fai. Ko e muikolo ko eni toua ki Afā. Manatuʻi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha afā ʻi he ʻaho ko ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kolonga he ʻaho ko ia. Ka ko e muikolo ko eni toua ki Afā ʻo e ʻaho ni, ʻoku ui ia ko ʻAhau. Ko e ʻuhinga he naʻe leʻohi tangata ʻa e Tuʻi Tonga. Naʻe pehē fau hono hau mo hono mafi. Pea naʻe kei heke pē ʻa e kakai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tuʻu. Ko Tamale pē taha naʻe tuʻu ke utu mai ʻa e vai ki he taumafa kava. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻi he ʻapi ni. Fakapolitikale, fakasōsiale, fakasaienisi pe ʻasitolōnoma, astronomy, fakalotu. Manatuʻi, ko e Tuʻi Tonga, ko e fakafofonga ia ʻo e ngaahi ʻotua ʻo Hikuleʻo ʻi māmani. Naʻe kātoanga lalahi ʻe ua naʻe fai, talu pē ia pea meia Momo, ʻo aʻu mai eni kia Tuʻi Tātui. Ko e Polopolo pea mo e ʻInasi. ʻA ia ko e hā ko ā ʻa Tokelau pea mo e ngaahi ʻotu motu kolonia, he naʻe kau ai mo Niue, kau ai mo Cook Island, fakatahaʻi atu ki he ngaahi fonua naʻe fakamatala ʻe ʻIsikeli. Naʻa nau haʻu, ʻuluaki haʻu pea mo e Polopolo. Pea nau foki. ʻOsi pē māhina ʻe ono ʻoku nau toe haʻu ki he kātoanga ʻInasi. Ko hono ʻuhinga ia naʻe kaka kakai ai pē ʻa ʻUtukakai ia. Fele ʻa kakai ia. Ko Heketā, ko e ʻuluaki kolomuʻa ia ʻo Tonga. ʻOku faʻa lau foki ʻe he kau tohi hisitōlia ʻa e kau pālangi, ko e kolomuʻa, ʻuluaki kolomuʻa, ko Muʻa. Ko e sio ia mei tuʻa. Ko e sio ʻi loto. ʻUluaki kolomuʻa, ko Heketā. Ko e ʻuluaki taumafa kava ʻi Heketā. Naʻe fokotuʻutuʻu ia ʻe Loʻau. Fānau ako, ko e meʻa mahuʻinga ʻe taha. Ko e taumafa kava, ko e taumafa pē ia ʻa e tuʻi. Pea mo e houʻeiki. Naʻe toki fai mai ʻi he ngaahi kuonga, pea ʻalu ia ʻo fai kava ʻe he kakai, ko e taimi ni kuo kalapuʻi ia. ʻI he senituli 12 laka ki he 13, ko e taumafa kava, taumafa kava pē ia ʻa e tuʻi mo e houʻeiki. Ko e houʻeiki he ʻaho ko ia, ʻa e kau Falefā. Naʻe ua he faʻahi toʻohema, ua he faʻahi toʻomataʻu. Ko e ʻuluaki Tuʻi Tonga Fefine, ko Lātūtama. Ko e fefine ia, ko e fale ʻalo ia ʻo Momo. Ko e Tuʻi Tonga Fefine hono ua, ko Fatafehi. Ko e tuofefine ia, ko e ʻalo ia ʻo Tuʻitātui. Ko e ʻuluaki Fatafehi ia. Pea kapau ʻe ʻai pē ia ko Fatafehi ʻo Heketā, ʻo ko Heketā. ʻIkai ke ʻi ai hano maumau, pea ʻikai ke hala. Ko e ngaahi nāunau ʻo Heketā. Ko e ʻutu longoaʻa, naʻe lau ki ai ʻa ʻIsikeli ʻanenai. He mita ʻe 30 ki he 40, pea mei he ʻutu ki he ʻafioʻanga. ʻA ia ko e ngaahi ʻesi. Pea fuʻu ofi ʻaupito ia ki tahi. Naʻe fuʻu longoaʻa ʻaupito, ʻaupito ʻa e ʻutu ia kia Fatafehi. ʻO kamata mei ai ʻene fakakaukau ke hiki ia ki ha feituʻu ʻe taha. Ko hono ʻuhinga ia ʻenau hiki ai ʻo maʻu ʻa Fanga Longonoa ʻe lea ki ai ʻa Taniela. Ko e ʻutu longoaʻa ia. ʻOku ʻikai toe ha ʻutu ia, ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻutu ia ʻoku longoaʻa. Ka ko e ʻutu longoaʻa ko ē ʻoku lau, ʻa e ʻutu ko ē ʻi Heketā. Naʻe teʻeki ke foaki ʻe ha Tamale ia ʻa e ʻutu longoaʻa ki ha taha. ʻOku kei ʻutu longoaʻa pē ʻa Heketā. ʻO aʻu pē ki he ʻaho ni. Ko e te hū atu ko ē ke ʻalu ki he maka fākinanga ʻoku fuʻu longoaʻa fau. ʻOku ʻi ai e maka lalahi ai ʻe ua, naʻa ku lau ki ai ʻanenai, meʻa fakapolitikale, kei tuʻutai pea hau ʻa Tonga ʻi he Pasifiki, meia Momo kia Tuʻitātui. Fakasōsiale, ko e polopolo pea mo e ʻinasi. Fakaʻasitolōnoma mo fakasaienisi ʻe lau ki ai e lea hono hoko ko Uasilaʻa ki he Haʻamonga, he ko e ngāue lahi taha ia naʻe fai ʻe Tuʻitātui ʻi he ʻaho ko ia. Naʻe nounou ʻenau nofo ʻi Heketā. Naʻe ʻikai ke aʻu ia senituli ʻe taha pe taʻu ʻe 100. Pea nau hiki ki Fanga Longonoa. Ka ʻoku ʻilonga ʻa Heketā ia ko e cradle of civilization ia ʻa Tonga. Naʻe kamata mai pē ia mei Maʻufanga, haʻu ki Toloa, ka kuo toe fakalahi. Pea hangē ko ē ʻoku pineʻi ʻa hono fokotuʻutuʻu ʻe Loʻau pea mo Tuʻitātui ʻa e fakanofonofo ʻo Tonga pea mo e ngaahi ouau pea mo e ngaahi fatongia mei he kau Falefā. Koeʻuhi ko e hau ʻo e Tuʻi Tonga, ʻa Tuʻitātui, naʻe kamata leva ke hangē ʻoku kiʻi fesiosiofaki e kau Falefā. Pea kamata leva ke nau sio atu ki he tuʻi. Naʻe ʻomi leva ʻe Tuʻitātui ʻa e kau Fisi mo e kau Haʻamoa ke kiʻi pehepeheʻi atu ʻaki ʻa e kau Falefā ka nau kiʻi taupotu mai. Naʻe kamata pē ia, pea mei Niutoua pe ko Haʻameneʻuli, hono ʻomai ʻe Momo ʻa e kakai, pea mei Haʻamoa, pea mo Fisi. Ka toe tokolahi ange ʻi heketā. ʻOku mita ʻe 100 pea mei he Haʻamonga ki he maka fākinanga. Tau pehē pē ko e taloni ia fakatonga, ē? Traditional throne ʻo e tuʻi. ʻOku lahi e fuʻu maka. ʻOku ou tui ʻoku tokolahi moutolu kuo mou ʻosi sio ʻi Haʻamonga pea mo maka fākinanga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa pehē ʻi he Pasifiki, ko Tonga tokotaha pē ʻoku ʻi ai ʻene Haʻamonga. Mita 100 mei Haʻamonga ki he maka fākinanga ko e taloni ia ʻo Tuʻi Tātui. Pea naʻe ʻilonga pē ko e tuʻi naʻe lahi mo kaukaua. He mei fute ʻe 10 ʻa e maka fākinanga. Ko e maka ʻoku faaki ki ai, ʻe siʻi takafalu ki ai e tuʻi ʻo hanga ia ki tahi. ʻOku ʻilonga pē ia ʻi he ngaahi luo ki hono toʻukupu kelekele, pea pehē foki ki hono toʻukupu nima, ʻa e lahi ʻa e tuʻi ko eni. Kau hoko atu ki he ngaahi nāunau ʻo Heketā. ʻOku ʻi ai e fale pou maka ai. Ko e ʻUtulongaʻa ni ʻoku lau ki ai ʻanenai. Fakalongokikafa, ko e vai ia ʻa Tamale. ʻOku faʻa lau he ngaahi hiva ē. Tā ko e sola ki Selusalema. Pea ʻoku ʻi ai konga ʻi loto ki he vai ʻa Tamale. Ko e hingoa e vai ʻa Tamale ko Fakalongokikafa, pe ko Vai Tuʻulilo. Pea ko Tamale tokotaha pē naʻa ne ʻiloʻi ʻa e feituʻu ʻoku ʻi ai e vai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻene tuʻu ʻo ʻalu, he ko e ʻalu e takai holo, ko e ʻuhinga ko e vai. Ko e toenga ko ē ʻo e kakai naʻa nau heke holo pē. Ko e Siale Haevala, ko e nāunau ia ʻo Heketā. Koeʻuhi ko e Siale Tafa. Ko e kakala tuʻituʻu ia ʻa Tamale, naʻe ʻoange ʻe he ʻofefine ʻo Hikuleʻo ke haʻu mo ia ki Maama. Pea ko e siale ko ia, Siale Tafa, ʻoku tuʻu pē ia ʻi he feituʻu, ʻi he fanga ʻi Niutōua ko Lousiale. Naʻe ʻalu pē kau fefine ʻo toli mei ai. Pea ko hono ʻuhinga ko ē ʻa e Siale Haevala. He ko e taimi ko ē ʻoku nau foki mai ai, ʻo Siale Haevala pe vala pe ko e siale fakatōpikoi. Hanga ʻe he siale ʻo makohikohiʻi pe ʻai ʻo mahaehae honau ngaahi vala. Pea ko e siale fakatōpikoi. Ko ʻenau foki mai ʻo mei aʻu ko ē ki ʻuta ange, nau sio atu nautolu ia ʻoku teʻeki ke ʻoku kei lahi pē ʻa e siale ia, ʻe matalaʻi siale. Nau toe foki atu ʻo toe toli. Haʻu, toe sio atu, ʻoku kei lahi, toe foki atu, ko hono ʻuhinga ē ko e siale fakatōpikoi. Pea naʻe ʻoange ʻe he ʻofefine ʻo Hikuleʻo kia Tamale ʻa hono tuitui. ʻA ia ʻoku ui ko e tuitui ʻa Tamale. ʻOku ʻi he fanga lahi pē ia. ʻOku momo iiki pē hangē ko ʻoku ngingila. Pea ne ʻoange mo ʻene ika, ko e vete. Kei tuʻu kotoa e ngaahi meʻa ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻA e Siale Haevala, ʻa e ika ko e vete, pea ʻoku ʻi ai pē hono toe tala lōloa ange, pea mo e tuitui ʻa Tamale. Naʻe ʻi ai e Tamale ko Vaiamuni, naʻe ʻi ai hono fefine ko Maletā. Pea mali ʻa Maletā mo Kama, ʻo ʻi ai e Kama he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Kama. Fakamālō lahi foki kia Sone ʻAho. Ko e fānau tama ʻa Sone ʻAho ʻa Fatafehi ʻo Pelehake. Naʻe ʻomi ia ʻe houʻeiki ke mali pea mo Tamalemaka. Pea ko e lahi ko Pauliasi ʻo haʻana ʻi Tamale ʻo e ʻaho ni. Ko e ua, ko Tepitepo Vavaʻu, ʻoku nau tokolahi, kau ai ʻa Tuʻivakanō, pea mo ʻIsikelioko, lea naʻe toki ʻosi. Pea ko e fika tolu ko Lātūkovi, tokolahi hono hako, kau ai Mele Taulanga, ʻAti Veniana, ko e kau tama naʻe ngāue fakapuleʻanga, pea nau hiki atu ki muli, ko ʻApai Polutele, Mele Polutele, nau fuʻu tokolahi fau. Kau ai pea mo Foki Fisiʻiahi, pe ko e matāpule ika ia ʻa Tamale ko Tofaha. Ko e kuonga eni ia ʻo Tuʻitātui, ko e kuonga langa. ʻOku ʻikai ke fuʻu ʻilonga e faiva ia. Ko e kuonga langa. Langa e Haʻamonga, langa pea mo e maka fākinanga, pea mo e leʻohi ʻo e Tuʻi Tonga, pea mo e ʻafioʻanga. Koeʻuhi he naʻe ʻi ai hono ʻemipaea naʻe lahi. ʻOku ʻi ai e ngaahi hingoa fakatenetene ʻo Heketā. Pea ʻoku nau ngāueʻaki pē ʻa e hingoa ko ē naʻa tau ʻosi tala atu. Haʻamonga ʻa Maui, Tuitui ʻa Tamale, Muihopohoponga, Uasolaʻā, Tukunga Kautala, Maka Fākinanga, Fale Poumaka, ʻUtu Longoaʻa, Siale Haevala, Fakalongo ki Kafa, lahi atu. Fēfē hoʻomou ngaahi mātanga? Lahi? Fakamālō atu hoʻomou meʻa mai, pea fakamālō foki ki he fakaafe fakalāngilangi, Lord Vaea, hoʻo kei meʻa heni, pea pehē foki ki he kau lea, pea mo e fānau, fakamālō foki ki he Ministry of Internal Affairs, pea mo e section ʻo e Cultural, tala fakafonua. ʻOfa ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki. Manatuʻi fānau, naʻe ʻi ai ʻaneafi, ko e ʻaho ni eni, ʻoku ʻi ai e kahaʻu. Ka ko e ʻOtua ʻoku ne aofangatuku ʻa e ʻaneafi, ʻaho ni, mo e kahaʻu, pea mo ʻetau moʻui. ʻOfa lahi atu. Tau fakamālō kia Tapukitea, lava lelei e fakamatala mahuʻinga ko ia, ʻomai ke tau lava ʻilo e ngaahi feituʻu kotoa ko ia kuo ʻosi lava ke fakamatala. ʻOku ou tui ko e konga fakaʻosi ʻo e lea ko eni, ko e tokotaha ʻe haʻu ʻo fakahoko atu ko Uasolaʻā. La. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu, te u toʻo meʻa lalahi pē kuo ʻosi fakaikiiki ia he fakahoko atu ʻe Tapukitea pea mo ʻIsikelioko. Mahalo pē he ʻikai ke fuʻu ʻilonga atu e kiʻi foʻi mape ko eni. Mahalo pē kuo lava sio lelei mai ki ai. Ko e anga e tuʻu e Haʻamonga, ʻoku mākaʻi kulokula ia. Pea ko ʻolunga he funga Haʻamonga, ʻoku ʻi ai e fuʻu maka fakalava, mahalo kuo ʻosi meʻa kātoa ki Niutōua ʻo ʻiloʻi ai e Haʻamonga. Tafaʻaki fakahahake, ʻoku ʻi ai e foʻi V ʻoku fehauaki. Ko ia ʻoku fakaʻilongaʻi atu ko ē. Pea ʻoku tuhu ia ki he ngaahi foʻi hala ʻe tolu. Taha, ua, tolu. Te tau foki ki Heketā. Ko e faʻahinga ko ē naʻa nau nofo Heketā, naʻe ʻi ai pē faʻahinga ko e kau fakameʻite, naʻe ʻi ai pē faʻahinga ko e ngoue, ʻuhinga ko e taumafa ʻa e tuʻi, ʻi ai pē mo e faʻahinga ko e kau toutai, ʻi ai pē mo e faʻahinga ko e faʻahinga ko ē naʻe ʻilo makehe nai ia nautolu. Ko e faʻahinga ko eni nofo ʻataʻatā pē kinautolu ki he ako ki he laʻā, ako ki he māhina, ako ki he fetuʻu, mo e mafulifuli ko ē ʻa natula, pea nau ako ki he sōtiaka, mo e ʻotu kaveinga. Kau tama ia ko ē, naʻe ui e faʻahinga ko ia ko e kau Sina. Pea ko e kau Sina ko ē ko ē, ʻa ia kapau te tau pehē ko e kau taula. Pea kapau te tau fakalea ki he kuonga ni, ko e kau filōsefa, ko e kau poto ia. Faʻahinga ko eni nofo ʻataʻatā pē nautolu ki he ako ki he meʻa ko eni, ʻikai ke toe lava nautolu fai ha meʻa. Meʻa pē ʻoku nau ʻiloʻi, fakahoko, lipooti ia ki he tuʻi. Hoko mai leva ʻene ongo ʻalo ko ē Tuʻi, Talaihaʻatama mo Talaihaʻapepe, ʻo langa ko ē Haʻamonga. ʻAki ʻa e foʻi ʻilo ko ē ʻa e kau tama ko eni. Ko e nofo ʻataʻatā pē nautolu ki natula. Naʻa hanga leva ʻo faʻu, hanga ʻe Haʻamonga. Hangē pē ʻoku mou lave ʻilo ki ai. Tokua ko e meʻa ni, ʻa e ngaahi fuʻu maka ni naʻe ʻomai mei ʻUvea. Naʻa tau fakaʻuta pē ki he lahi, pea mo e lōloa e fuʻu vaka ko ē naʻe ʻomai ai e. Ko e ongo kalia māhanga naʻe ʻomai ai ʻa e ngaahi maka ko eni. ʻAki he uho, pea mo Tonga Fuesia. Ongo vaka naʻe ʻomai ai e ngaahi fuʻu maka ko eni ʻe tolu. Fokotuʻu e maka. Kapau te mou sio ki he maka, hangē ʻoku ʻikai ke fuʻu tuʻu hangatonu. Sai. Ko e anga leva ʻene tuʻu. Ko e maʻimoa eni ia, hangē naʻe lave ki ai ʻIsikeli ʻanenai, ʻa e tama tuʻi, Tāufaʻāhau Tupou IV. Ko e kiʻi foʻi laine ko ē ʻoku tau potu, kapau te mou ō ki Haʻamonga. Ko e foʻi hala ʻe tolu. Hala taupotu ko ē ki he hema. Ko e ʻaho nounou taha ia. ʻAho nounou taha ia ko ē ʻa māmani. ʻOku hoko e laʻā he ʻaho 21 ko Sune. Pea ko e talopiki ko ia ko Kanisea ia. Kenisa. Ko e hala ko ē ʻi loto mālie. ʻOku tuhu e hala ko ē ki he laine ʻekueta. Tuʻu hangatonu pē ki he ʻekueta. Pea ko e taimi ko ia ʻoku hoko e laʻā ia ʻi Maʻasi pea mo ʻAokosi. ʻAho 21 Maʻasi, 21 ʻAokosi. Ko e taimi ia ʻoku vaevaeua mālie ai ʻa e ʻaho mo e poʻuli. Pea ko ʻene aʻu ko ē ki he hala taupotu ki mataʻu. Foʻi hala lōloa taha ia. Pea ko e hopoʻanga ia e laʻā he 21 ʻo Tīsema. ʻA ia ko ʻene 21 pē ʻo Tīsema ʻoku hopo tonu pē laʻā ʻi he foʻi hala ko eni. Tuku kehe, ʻoku ʻi ai foki e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau fakalaka. Pea ʻe fetōʻaki leva. ʻE feliuliuaki leva ʻa e anga hopo ko ē laʻā, ʻa e meimei tō ia, 19 pe ko e 20, 21, 22. ʻI he ngaahi taimi ko ia. Ka ko e maʻimoa ē naʻe fai ʻe he tama tuʻi, ʻo ʻilo ai e ʻuhinga meʻa ko eni. He naʻe hanga he kau poto ko eni ʻo langa e maka he huelo ko ē laʻā. Manatuʻi ko e faʻahinga kulupu ē ko eni, ʻikai taha ʻenau meʻa ko ē fai. Ako pē ki natula, ako ki he vavā, ako ki he ʻōseni, ako ki he ngoue. ʻIlo e ngaahi taimi ke tō ai e ngoue, faʻahitaʻu. Pea ʻe hala ke u pehē, naʻe kamata mei heni e lau ko ē hotau māhina fakatonga. He ko ʻenau meʻa pē naʻe fai ē, ko e ako pē ki natula, ako ki he ngoue, ako ki he folau tahi, ako ki he vavā. Pea fakahuafa ai ʻe he tama tuʻi ʻa e konga ko eni, ko e maʻimoa ko eni, ko e uasi laʻā. Talu pē hono ʻaho kilukilua, ko e puli ʻa e kaveinga ko eni. Toki ʻafioʻi pē Tupou IV. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻene taʻanga ʻa e tama tuʻi, ʻoku lakalakaʻi pē ʻe he kāinga pē mei Nuʻufonua, ui pē taʻanga ia ko e taʻanga ʻo e uasi laʻā. Ka te u kiʻi toʻo atu pē ha konga siʻi ʻo e taʻanga ko ia. Haʻa Tuʻi ʻo Tonga naʻa nau faʻu e Haʻamonga. Langa e maka he huelo ʻo e laʻā, ʻo tuʻu fakapepenitikulā. Ko e fakapepenitikulā, ko e tikilī ʻe 90 mahalo ʻoku ʻiloʻi pē fānau. ʻOku tuʻu tikilī ʻe 90, ʻoku ʻikai ke langa noaʻia e Haʻamonga. ʻOku tuʻu tikilī ʻe 90 ʻa e Haʻamonga ki he laine ʻekueta. ʻE tuʻu hangatonu ʻa e Haʻamonga. Naʻe ʻikai ke langa noa ia. ʻOku tau fakaʻuta ange ki he faʻahinga poto ko ē naʻe maʻu he kau taula ko e kau filōsefa ko ē ʻo onoʻaho. Pea naʻe fakapuli ʻa e kaveinga mei ʻolunga, ʻafioʻi ʻe Tupou IV. Pea ʻoku tuʻu ai ʻa e vā ʻi ʻolunga ʻi he maka fakalava, ʻoku tuhu ki he sōtiaka, tā ko e hala ia ʻo e laʻā, ʻi Siune ʻaho 21 mo e 21 ʻo Tīsema. Kuo tonu e maʻimoa, fakamoʻoniʻi he kāpasa, ko e ʻuhinga ʻo e Haʻamonga, tā koā ko e uasi laʻā. Lau ʻaho mo lau māhina, mo e faʻahitaʻu ʻo e Lakuteka. Livelia vangu tau tau. ʻOku mālō atu kia Uesila, ʻomai e fakamatala mahuʻinga ʻaupito, ʻoku ako kotoa mei he ngaahi fakahinohino, mei he ngāueʻaki he toʻu tangata ʻaneafi, ʻoku kei ʻaonga mai ʻo aʻu ki hotau ʻaho ni. ʻI ai e kiʻi meʻa lalahi ʻe ua ʻoku ou fakatokangaʻi ʻi he lea ko eni, tonu ke tukulotoʻi ʻe moutolu fānau ako. ʻUluaki, naʻe lave e lea ko ē ʻanenai ki he ongo kalia. Tō e fuosia mo e ʻā ki he uho. Ko e ongo kalia ko eni ne folau, kalia Tonga ni, ʻoku teʻeki ai ha fonua ia he Pasifiki, naʻa mo māmani ʻe ʻalu hanau vaka. ʻOsi vaka ʻa e kau Tonga ia. Kalia ʻe ua, ʻa ia naʻe fai ki ai e lave. Hono ua ki ai, hangē ko ia naʻe ʻosi ko ē ki ai e fakamatala. Ko e fuʻu uasi laʻā ko eni. ʻA ia ko e taha ia ʻo e ngaahi moʻungaʻi maka ʻi he māmani ko eni, naʻe tuʻu ai, ʻo hangē ko e lea ko ē kuo ʻosi. Naʻa ne tala e taimi, taimi ki he folau, taimi ke tō e ngoue, taimi ki he meʻa kotoa pē, ne ʻosi fai kātoa pē ia ʻi he feituʻu ia. Ka mou ʻuta ki he ngaahi lelei ʻoku kei tanu. Kamata eni hono ʻohake. Tokanga ha toʻu tangata ʻia moutolu, ʻo hangē ko e konga e tō folofola ko ē ʻa ʻEne ʻAfio ko Tōtōfā ʻi Moʻunga, Tāufaʻāhau Tupou Fā. ʻI heʻene fakahuafa ko ē Uasi Laʻā. Ko e konga ē ʻene tō folofola naʻa ne pehē: ʻI heni ʻoku kei tanu ai e koloa. Tokanga, ʻa ia ko ʻene folofola naʻe ʻi ai mo e lautohi. ʻOku kei tanu heni e koloa ʻo e ʻilo, tokanga ha toʻu tangata. ʻE ʻohake ai, pea mahino ai, tā ko e fonua ē ko eni naʻe ʻosi tanupou pē ʻilo ia, mei he ʻaneafi ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Mālō, ka tau hoko atu muʻa ki he lea hono hoko, ko e ʻafioʻanga eni hono hoko, tau hiki leva mei Heketā ki Lotomuʻa, ki Lotulangi, Taniela Fale. Pasipasi mai Taniela Fale. Mālō ʻaupito. Kole ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono ʻoatu. Kae ʻatā ke fakahoko e kiʻi lea nounou ko eni. ʻOku ou loto ke fai e kiʻi fakaʻapaʻapa makehe ki he Fakaʻafa Langilangi, Nōpele Vaea, mālō e laumālie. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa fānau ako. Te u kiʻi talanoa, te u kiʻi fakamāʻopoʻopo siʻi pē e ngaahi ʻafioʻanga ko ē Haʻa Tuʻi Tonga kamata mei he ʻAhoʻeitu. Ke māʻopoʻopo he ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi ʻafioʻanga ʻe taha ʻoku naʻe fakalaka ai e fakatuʻutuʻu ko ē ʻa e polokalama, te u kiʻi lave nounou pē ki ai pea u toki kamata leva mei he taimi ko ē naʻe hiki ai ʻa e ʻafioʻanga mei Heketā ki Lapaha. Sai, fānau, ko e hisitōlia ko ē ʻa Tonga ni, ʻoku nima pe ono ʻa e lisi naʻe hiki he kau papālangi ko ē naʻe ʻuluaki haʻu ki Tonga ni, ki he hokohoko ko ē ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga. Pea ko e lisi ʻe ua ʻoku lahi taha hono ngāueʻaki he kau fakatotolo hisitōlia, ko e lisi ko ē ʻa Shirley Baker, ko ē. Lisi ʻa Shirley Baker ko ē, ʻoku toko 45, fika ʻuluaki ʻa ʻAhoʻeitu, pea toko 45 Haʻa Tuʻi Tonga kia Laufilitoku. Ko e lisi ko ē ʻoku lahi taha hono ngāueʻaki, ʻa e lisi ko ē ʻa e kau pātele Katolika, ʻa ia ʻoku fika ʻuluaki ʻa ʻAhoʻeitu, pea fika 39 ʻa Laufilitoku. Pea ʻoku tipeni pe ko fē ʻa e lisi ko ē te te ngāueʻaki, ʻa e taimi ko ē naʻe fehuʻi ai, naʻe ʻi ai e ngaahi fehuʻi ko e Tuʻi Tonga fika fiha, ʻa hai mo hai. Ka ko e ngaahi tala tukufakaholo ko eni naʻe fakamatala ʻi he ʻaho ni, ʻoku ne ʻosi fakamoʻoniʻi ʻa e tōnounou lōua ʻa e ongo lisi ko eni. Te u fakatātā atu. Ko e lisi ko ē ʻa e kau Katolika, ʻoku ʻikai ke ʻasi ai ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga ko ē ʻe ono ko ē ʻoku telio ʻi Toloa, ʻa ia naʻe lave ki ai ʻa ʻAho. Kapau te mou kumi, ʻoku ʻasi ʻi he lisi ko ē ʻa Peika, kamata meia ʻIlepo, ko e Tuʻi Tonga ʻIlepo. Ko ia naʻa ne hiki ʻa e ʻafioʻanga mei Talikitonga. ʻA ia ko Talikitonga ko e ʻafioʻanga fika ua ia he vahaʻa ko ē ʻa Toloa ko ē mo Vaʻepopua. ʻA ia ko e Tuʻi Tonga ko ʻIlepo, pea naʻe ʻikai ke telio ia ʻi Toloa. Naʻe toe telio pē ia ʻi Talikitonga. Pea ko e Tuʻi Tonga ʻe ono ko ē naʻe telio ko ē ʻi Toloa ko Puipuikifatu, Puipui, Kauʻulufonua, Tapuʻosi, mo Talakaifaiki. Ko Talakaifaiki, ko hono ui fakanounou ia, pea ʻoku puke he hingoa ko ia ʻa e foʻi talanoa ko ē kia ʻAhoʻeitu. ʻA ia naʻe lave ki ai ʻa ʻAho. Loto kovi e fanga taʻokete ko ē ʻa ʻAhoʻeitu, ʻia ʻAhoʻeitu, ʻi he sai ange, ivi lahi ange ʻa e tolosika ko ē ʻa ʻAhoʻeitu pea nau hanga fakapoongi ʻo kai. Pea ko e pele ko ē ʻa Tangaloa, ko ia naʻa ne tala ʻa e meʻa ko ē naʻa nau fai. ʻA ia ko e kakato ko ē ʻa e hingoa Talakaifaiki, ko e Talakaifaikifola. Ka ʻoku ui nounou pē ʻi he hisitōlia ko Talakaifaiki. Sai, ko e fakaʻilo, ko e foʻi fakamoʻoni ia ko ē ʻa e tōnounou ko ē ʻa e lisi ko ē kau Katolika, he ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa e Tuʻi Tonga ko ē ʻe ono ko ē ʻi Toloa, ka ʻoku ʻosi fakamoʻoni ia he tau talatukufakaholo. Sai, ko e tōnounou leva ʻa e lisi ko ē ʻa Peika, ko e taimi ko ē naʻe hiki ai ko ē ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga mei he keta ko ē ki Lapaha. ʻOku ʻi ai e Haʻa Tuʻi Tonga hangē ko ʻUluakimata, ʻi he lisi ko ē ʻa Peika ʻoku ʻasi ko e taha pē ʻUluakimata, ka ʻoku ua ʻa e Tuʻi Tonga ko ē naʻe ʻUluakimata. ʻA ia ko e mokopuna ua ʻa ʻUluakimata ʻUluaki, ko hono mokopuna ua ʻa e Tuʻi Tonga ko ē ko ʻUluakimata Ua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻasi ia he lisi ko ē ʻa Peika. Pea naʻe ʻi ai pē fakakaukau e kau pālangi, ʻoku ʻi ai e ʻū hingoa ʻoku fuʻu tuʻo lahi ʻene ʻasi. Ka ko ʻetau ʻulungaanga faka-Tonga foki ke tau hingoa ki heʻetau fanga kui, ē? Ko e ngāue leva ʻa e tangata hisitōlia ko Tēvita Fale, ko e foha ʻo Tēvita Fale. Talu mei he 80 tupu siʻi, ko e feinga ke fakamāʻopoʻopo ʻetau talatukufakaholo mo e hisitōlia naʻe hiki he kau pālangi. Mālō ʻa e hiki he kau pālangi ʻetau hisitōlia, ka naʻe ʻikai ke māʻopoʻopo. Pea ko e taha ia e ngaahi vaivaiʻanga ʻetau talatukufakaholo, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe tohi. Ko ʻetau talatukufakaholo naʻe talangutu pē. Ka ʻoku ʻi ai e vaivaiʻanga ʻa e talangutu, ʻoku ʻikai ke māʻopoʻopo, pea ʻoku lahi e maʻu kehekehe. Pea ʻoku ʻi ai e lea ʻi Lapaha ʻoku ngāueʻaki he Haʻa Tuʻi Tonga, he ʻoku fuʻu fuoloa e tukuʻau mai Haʻa Tuʻi Tonga mei he kamata. Ko e Tuʻi Tonga meia ʻAhoʻeitu, naʻe toʻu tangata mo e lauitaʻu lahi. Pea toki ʻi ai e Tuʻi Haʻatakalaua mo e Tuʻi Kanokupolu. Pea ko e taimi ʻoku talangaʻi ai e hisitōlia ko ē ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga, ʻoku ʻi ai pē lea ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga ki ai. He ʻoku lahi e vālau, ʻe lahi e fiemaʻumaʻuʻaki. Kae ʻosi ange ko ia, ko e kātoa e ngaahi ʻafioʻanga, mo e kakai naʻe tuku ai he taimi ko ē naʻe hiki ai e ʻafioʻanga ki ha feituʻu kehe. Ko e fānau pē mo e fanga mokopuna e Haʻa Tuʻi, mo e Falefā. Pea ʻoku ʻi ai e taimi ia, ʻoku nau feinga nautolu ke taukaveʻi ʻa e foʻi meʻa ko ē ʻoku nau pukepuke. Ka ʻikai ke nau foki ki honau tupuʻanga, ke maʻu e moʻoni. Pea ʻoku ʻi ai e paloveape ʻoku pehē ni hono fakalea. ʻOku kata e fuʻu tutu ʻi he vālau ʻa e afu. Ko e taimi ko ē ʻoku te tō ai e tutu, ko e fuʻu sinoʻi faʻē, ko ʻene hako pē ko ē ʻalu ki ʻolunga, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi afu ʻoku tupu hake. Pea ko e talanoa ko ē ʻa e fanga kiʻi afu naʻa nau pehē, ko au, ko e moʻoni ē. Pehē hake afu, ko au, ko e moʻoni ē. Kae sio hifo pē fuʻu tutu ki heʻene fanga kiʻi afu kata pē. Mahalo ʻoku mahino pē ki he ʻū kaungā presentation ʻi he ʻaho ni. Ka mou pē ʻo fekumi ki ai ʻa e ʻuhinga e foʻi paloveape. Ko e laine ko ē ʻoku ʻasi hake ʻi he lisi ko ē ʻa Tēvita Fale, ko e kamataʻanga ia ko ē ʻa Lapaha, mei he Tuʻi Tonga ko ē ko Talaihaʻapepe. Ko Talaihaʻapepe, ko e ʻuluaki Tuʻi Tonga ia ʻi Lapaha. Pea te u hanga pē ʻo kiʻi tuku hake pē laine ko ē ʻi he ongo lisi ko ē ke mou sio ki ai. ʻOku ʻi ai pē kiʻi fetōkehekeheʻaki. Ka ʻoku ʻi ai e website ʻa e tangataʻeiki ke mou hiki, kapau te mou fie ʻilo lahi ki he laine tuʻi ʻe tolu ko eni mo hono ngaahi fakamatala. Ko e www dot T, T for Tom, H, Fale dot com. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamatala mo e ngaahi ʻātikolo ki he hisitōlia Tonga ni ʻoku kau ai ʻi he laine Tuʻi Tonga. ʻE mou toki fekumi ki ai. Ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo siʻi eni ki he ngaahi ʻafioʻanga fakatatau ki he ngāue ʻa Tēvita Fale. Ko e hokohoko ē ʻa e Tuʻi Tonga, ʻasi he tafaʻaki toʻohema, pea ko e hingoa ʻa e Tuʻi Tonga, pea ko e settlement names, ko e ngaahi ʻafioʻanga ia. ʻA ia ko ʻAoʻeitu mo Lolofakangalo, ko e Tuʻi Tonga ia ʻe toko ua ʻi Tuʻi Tonga, fakafuofua ko e taʻu ʻe 50 ki he 60. Pea ʻi he vahaʻa ko ē ʻa e ʻafioʻanga ko ē ʻi Tuʻi Tonga mo Toloa, naʻe ʻi ai ʻa Talikitonga. Pea ko Talikitonga ē, ʻa e feituʻu tuʻa Liku Tapu ʻi he vahaʻa ko ē ʻa Nitoua mo Havelu Liku. Foʻi ʻēlia lahi ia. ʻA ia ko Talikitonga ia. Pea ko e paloveape naʻe maʻu mei he taimi ko ē naʻe ʻafio ai e Tuʻi Tonga ʻi Talikitonga, ko e tangi mei he ate. Maʻu e foʻi lea ko ia mei he kuonga ko eni. ʻA ia ko e Tuʻi Tonga ia ʻe 14. ʻA ia ko e meimei taʻu ia ʻe 360 ki he 380. Ko e hiki leva mei Talikitonga ki Toloa, Tuʻi Tonga ia ʻe ono. ʻA ia ko e meimei taʻu ia ʻe 150 ki he 165, ʻa e ʻafio ʻa e Tuʻi Tonga ʻi Toloa. ʻA ia ko Puipuikifatu, Puipui. Pea ko e fuofua ʻasi eni e hingoa kau ʻulufonua ʻi he hisitōlia Tonga ni. Ko e ʻuhinga e kau ʻulufonua, ko e taimi ia naʻe aʻu ʻo fonua kehekehe ʻe 20 ʻa e ʻEmipaea Tonga. Kau ai ʻa Hauaiʻi, Tahiti. ʻOku ʻi ai e ʻotu motu he vahaʻa ko ē ʻa Tahiti mo Hauaiʻi ʻoku ui ko e ʻOtu Hiva. Kau ai ʻa Lalotonga, Haʻamoa, Fisi. Naʻe kau ai mo Vanuatu. Naʻe ui ʻa Vanuatu ko e ʻOtu Lata. ʻE? ʻA ia ko e ʻuhinga ia e kau ʻulufonua. Aʻu e ʻEmipaea Tonga, island groups kehekehe ʻe 20. ʻA ia ko e tau pehē ko e kamata ia ke piki, pe ko e tuʻunga māʻolunga taha ia ko ē naʻe aʻu ki ai ʻa Tonga ni. ʻO aʻu ʻi he taimi ko eni ʻa Momo mo Tuʻitātū. ʻA ia ko Momo, ko e hingoa taha ʻa Momo ko Talafata. He naʻe tala ke fata ia ke langa e ʻafioʻanga foʻou. Pea naʻe ʻi feituʻu Heketa mo ʻUngalafa kātoa e feituʻu ko ia, mo Tāfeta ko e feituʻu ko Tāfeta, ko e Feituʻu ia. Pea ko e Tuʻi Tonga ʻe ua naʻe ʻi ai, mei taʻu 40 ki he 50, ʻa ia ko Momo mo Tuʻitātui. ʻOku ʻi ai e foʻi fakapulipuli heni ʻe ʻoatu kia moutolu he ʻaho ni. Ko e hingoa totonu ko ē, ko Tuʻitātui ko e hingoa fakatenetene ia. Ko e hingoa totonu ko ē ʻa Tuʻitātui ko Tāfeta. Pea ko e Tāfeta, ʻoku ʻuhinga ia ko e tuʻa liku ko ē ʻi Niutoua, mo e tuʻa liku tapu, ʻoku faʻa afuhi ai e kau peau he ʻutu, ʻo tō e māsima he fanga kiʻi pota vai, ē? Pea ʻoku tutu he laʻā ʻa e vai, ʻo toe ai e māsima tahi. Pea ko e kiʻi foʻi pota māsima ko ia ʻoku ui ko e Tāfeta. ʻA ia ko e hingoa totonu ia ʻa Tuʻitātui ko Tāfeta. Kapau mou ʻilo e hisitōlia ko ē ʻa Tonga ni, ko e ongo misinale Tahiti, naʻa na afe ko ē ʻi Nukuʻalofa ʻo fakalotuʻi ʻa Tonga ni, ko e ongo Tahiti ko Hape mo Tāfeta. ʻA ia ko Tāfeta, ko e hako pē ia ʻo Tāfeta. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai e meʻa ko e hingoa, mo e anga ko ē ʻetau fefelāveʻi mo ʻetau ngaahi fonua kaungāʻapi. Pea ko e taimi ko ē ʻa Tāfeta, Tuʻitātui, naʻe fai e meʻa ko e tufa. Naʻe fai e tufa lahi ʻi he taimi ko ē ʻa Tuʻitātui ki he empire. Pea ko e feituʻu naʻe hoko ko e kolo ʻi he ʻaneafi, ko Tāfeta ʻi Tahiti, ʻoku ʻi ai Tāfeta ʻi ʻOtu Hiva, pe ko e Marquesas Islands, ʻoku ʻi ai mo Tāfeta ʻi Hawaii. ʻA ia ko e ngaahi kolo ia naʻe fai ki ai e tufa ko ē ʻa e fānau ko ē ʻa Tuʻitātui. Pea ko e tufa naʻe anga pehē ni ʻi he faʻahinga pule ko ē naʻe fai ko ē ʻi he ʻaneafi. Ko e ngaahi ʻalo ko ē ʻa e Tuʻi Tonga, ʻe ʻave mo hono kau fakafeʻao ʻi he fānau ko ē Falefā. Pea ʻe ʻave leva e ʻalo ko ia ʻo ʻeiki he motu ko ē ʻe ʻalu ki ai. Pea ʻe fai fatongia leva e fānau ko ē ʻa e ongo Falefā. ʻA ia ko ʻetau talanoa pē ki he meʻa ko e tufa, ʻoku ʻuhinga ia ki he ʻave ʻeiki mo hono ongo matāpule, ke nau langa mo fakamāʻopoʻopo e feituʻu pe ko e konga empire ko ia. Pea ʻoku ʻi ai pē feituʻu ʻi Maʻufanga, mahalo pē naʻe taʻomia pē ia Kama. Ko e foʻi hala ko ē mei he ʻAlaivahamamaʻo bypass ʻo ʻalu ko ē ki he mā Stan Murphy ʻi Haʻamoko. Ko e hala ko ia ʻoku ui ko e hala Tokatufa. ʻUhinga pē ki he foʻi meʻa tatau pē naʻe fai he taimi ko eni ʻa Tangaloa. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ʻapi ai, ʻoku ui ko Tokatufa. ʻA ia ko e taimi ia naʻe fai ai, taimi ko ē naʻe Tuʻitātui, naʻe fai ai e tufa lahi ʻaupito ki he empire. Ko Talatama leva naʻe hoko, naʻe ʻi ai pē kiʻi Tuʻi Tonga ʻe ua naʻe ʻafio ʻi he vahaʻa ko ē ʻa Nukuleka mo Hoi. Ko Talatama mo e Tuʻi Tonga ko Niutamatoua. Ko e foʻi talanoa mālie eni. He ko e tukufakaholo ko ē Tuʻi Tonga, ʻoku pau pē ke ʻalu mei he, ʻa e tukufakaholo ko ē ʻa e tuʻi, ke hoko mei he tuʻi ki hono ʻalo. Ka naʻe aʻu ki he taimi ko ē naʻe tuʻi ai ʻa Talatama, ʻikai ke ʻi ai hano ʻalo. Ko hono tehina pē ko Talaihaʻapepa. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fai e foʻi talanoa ko eni, ke mahino kia moutolu e mahuʻinga ko ē ʻi he ʻaneafi, ke pukepuke e tala tukufakaholo. He ko ʻete pukepuke ko ē e tukufakaholo, ʻoku ne pukepuke e maau mo e maʻumaʻuluta ko ē e fonua. ʻIkai ke ʻi ai ha fānau ʻa Talatama, pea naʻe ohi leva e fuʻu kupuʻi niu. ke hoko ko e ʻalo ʻa e Tuʻi Tonga, ko e Niu Tamatou ia. Hala pē ko ē ʻa Talatama, fakanofo tuʻi leva Fukufukuʻiniu. Naʻe taʻu ʻe ua ʻa e tuʻi ʻa Fukufukuʻiniu ko eni. Pea hala ʻa Fukufukuʻiniu, telio hono langi pē ʻi Haʻaloto. Ka ʻi he foʻi vahaʻa taimi ko ia naʻe toe pusiakiʻi ʻe he Fukufukuʻiniu ʻa Talaihaʻapepe ko hono ʻalo ke hoko ki ai e laine Tuʻi Tonga. Pea ko Talaihaʻapepe leva naʻa ne hiki ʻa e ʻafioʻanga mei Haʻaloto ki Lapaha, ʻo kamata ia Lapaha. Pea ko e fanga Lono ia. ʻA ia ko e Tuʻi Tonga hono 27 ʻa Talaihaʻapepe, kia Laufilitonga, Tuʻi Tonga hono 54, ko e Tuʻi Tonga ia ʻe 28 ʻi Fanga Longonoa. Pea ko e taʻu ʻe 745 ʻa e hoko ʻa Lapaha ko e kolomuʻa ʻo e ʻOtu Tonga. Te u kiʻi toʻo kongokonga lalahi pē ʻa e kuonga ko ē ʻi Lapaha. Ko e tuʻu eni e fonua ʻa Lapaha ʻi he taimi ko ia. Ko e tahi ē, pea ko e motu ko ē, ko e foʻi motu mavahe pē ia naʻe ui ko Fonuamotu. Pea naʻe keli ʻa e foʻi hala mei ʻuta ke aʻu ki he motu. Pea ko e hingoa e hala ko eni, naʻe ui ko e Hala Fonuamoa. Ko e ʻuhinga naʻe ui ai ko e Hala Fonuamoa, ko e taimi eni naʻe maʻu ai he ongo kaivai Tonga ko Toi mo hono mokopuna ko Vātonga, naʻa nau maʻu ai ʻa Aotearoa, pe ko Nuʻusila. ʻA ia ko e ongo kaivai ē naʻa nau fuofua maʻu ko ē ʻa Nuʻusila. Pea ko e ngaahi fuʻu moa lalahi, mahalo naʻe hangē ko ha ʻimu pe ko e ostrich, naʻa nau tāmateʻi ʻo ʻomai ki he Tuʻi Tonga hono kakano, ʻo tupunga ai hono ui ko ē ko e Hala Fonuamoa. Ē? Naʻe fai e tanu e hala ko eni feʻunga mo hono maʻu ʻa Nuʻusila. Ko e ʻOtu Langi ē, pea ko e ʻuluaki taulanga ē ko Felemei. Ko e taulanga Felemei, ʻoku te tau hingoa ki ai e taulanga ʻi Haʻano ko Falemei. ʻA ia ko e vahaʻa eni ko e taimi eni 1360 ki he 1450. Ko e 1450, naʻe fai e fuʻu ngāue lahi hono tanu e tahi. Pea keli takai ke fetuku mai ʻaki e maka mo e teʻe tanu, ke fai ʻaki e tanu tahi pe ko e fonua tanu. Ko e taulanga Felemei ē. Pea naʻe fai e ngāue ko eni tuʻo ua he taʻu. ʻI he taimi ko ē ʻoku fai ai e kātoanga ʻinasi ʻi Siulai, mo e Polopolo ʻi Tīsema. Ko e taimi ʻe ua ʻoku kātoa mai ʻa e Empire ʻi Lapaha, ʻo ʻave ʻa e Polopolo ki he tuʻi mo fai e ngāue ko eni. Ko e kiʻi timeline pē eni ia ʻi he 1450, mo fakahokohoko ai ʻa e tuʻi mo e langi naʻe tanu ʻi he kuonga ʻa e tuʻi. Ko e Langi Tauʻatonga, ʻi he taimi ko ē ʻa Kauʻulufonua Fekai. Pea naʻe taimi naʻe lahi ʻafio e haʻa tuʻi, e tuʻi ʻe tolu ko ē ʻi Haʻamoa. Naʻe toki hāʻele mai pē ki Tonga ni he taimi Polopolo. Pea naʻe tanu ai e langi, pe ko e fale ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua, Fale Pule Mālō, Fale Tuʻi Papai, mo Fale Fakauō. Ko e Tuʻi Tonga ko ē ko Tapuʻosi, naʻa ne fakafoki mai ʻa e ʻafioʻanga mei, ʻa e lahi ʻafio e tuʻi ʻi Haʻamoa, ʻo fakafoki mai ki Lapaha. ʻO tanu hono langi ko Malumaloaʻa, hoko mai kia ʻUluakimata, Papaʻaoteleʻa, pea mo Fatafehi ʻi Langinamoala. Aʻu hifo kia Tuʻipulotu ʻi Langitufefafa, ko ʻene langi ko Langitufefafa. Mo e Tuʻi Tonga ko ē kuo fakaʻanaʻana ko Langitaetaea. ʻA eni ʻoku ou fakaʻilonga holo ko eni e ngaahi tānaki ko ē ki he ʻotu langa. Pea mo e lele pē, mou fakatokangaʻi ʻoku ʻalu pē tanu ke ofi ki Felemei ʻi he ʻalu ko ē ʻa e kuonga. Mei he 1500 ki he 1600, ko e kuonga eni naʻe fokotuʻu ai ʻa e Tuʻi Kanokupolu, kuo ʻosi fakalaka e tanu ia ʻi Felemei. ʻOsi langa mo e ongo langi ko ē, Papaʻaoteleʻa mo Namoala. Pea kuo aʻu e tanu ki he vai naʻe ʻoku ui ko Fangafeʻatu. Pea kapau te mou sio he foʻi mape, ko e kātoa e tanu ko ē ʻoku ʻi he ʻeka ʻe 100. Pea naʻe meimei taʻu ʻe 100 hono tanu. ʻA ia ko e taʻu ʻe taha, ko e ʻeka ia ʻe taha hono tanu e fonua tanu. Kiʻi lave siʻi pē ki he ʻuhinga ko e lahi e ngaahi talanoa mo e femaʻumaʻuaki hono fokotuʻu ko ē ʻa e Tuʻi Kanokupolu. ʻOku siʻi hono ʻiloʻi. Pea ʻoku hangē ko e lave ko ē ʻa ʻAho, lahi ʻa e puke tala ʻa Kauhalaʻuta. Ka ʻoku mālō ʻi he kuonga ko eni kuo loto ʻa Kanivalu mo e houʻeiki Falefā ke kamata ke tuku atu ha fanga kiʻi meʻa siʻi pē fekauʻaki mo ʻetau tala tukufakaholo. Pea ʻi he foʻi fakamatala ko eni, te u kiʻi fakamatala nounou ki he fekauʻaki ko ē ʻa e Tuʻi Kanokupolu mo e Tuʻi Tonga. Pea naʻe hoko ia he kuonga ko ē ʻa ʻUluakimata ʻUluaki. He taimi ko ē naʻa ne ngaohi ai hono langi, Paepaeoteleʻa. Pea ko e kuonga eni ʻoku lahi hono ngaahi talanoa mo e ngaahi hisitōlia. Pea te u kiʻi toʻo kongokonga lalahi atu pē. Ko e taimi eni naʻe fuofua taʻane ai, pe ʻave moheofo ai ʻa e Tuʻi Kanokupolu, ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua, ʻe he Tuʻi Tonga. Pea ko e ʻalofefine ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua ko Siulangapō, ko Talafaiva. Naʻe taʻane ia mo ʻUluakimata. Pea ko e ʻuluaki taʻane fakatouʻato ia. Ko e kamataʻanga e lea ko ē ko e fakatouʻato. Ko e mali, femaliʻaki e ongo haʻa tuʻi. Ko e talanoa ko ē kia Talafaiva ko e talanoa ʻiloa ia. Naʻe hoko ʻi ʻEuakafa. Mo e fekau ko ē naʻe tuku he tuʻi kia ʻAuka, ke tauteaʻi ʻa Talafaiva, ʻo maʻu ai ʻa e paloveape ko ē ko Tuʻanakiʻauka. Ko ʻete ʻave ha fekau ki ha taha ʻoku ʻikai ke falalaʻanga. Mo e lea ko ē ʻa Talafaiva ki he meʻa ko ē naʻe hoko, ko e foʻui pē ʻo hoko ia ko e paloveape. Ko e lea ia ʻa Talafaiva. Pea naʻe hoko ai he taimi ko eni hono kaaʻasi ʻa e ʻalofefine ʻa Talafaiva mo ʻUluakimata. Pea ko hono fekau ko ē ke kumi hono ʻalofefine, naʻe kumi kātoa Vavaʻu. Ka ʻikai ke nau aʻu ki Pousini naʻe fufū ʻi ai hono ʻalo. ʻO maʻu ai ko ē e lea, ko ʻete toki aʻu ki Pousini, ko ʻete toki aʻu ia ki Vavaʻu kātoa. Ko e taimi ko eni naʻe lahi ʻafio e Tuʻi Tonga ʻi Vavaʻu ko e ʻuhinga naʻe kei fai e ngāue ki he tāmata ki hono langi mei ʻUvea. Naʻe mo e foʻi ʻilo foʻou naʻe maʻu he kuonga ko eni. Ko e ngaahi kuonga ko ē kimuʻa, ko e kalia, Naʻe maʻu pē ia mei hono tā ha fuʻu sinoʻi ʻakau lahi ʻe taha, ke maʻu e foʻi katea ko ē ʻe kalia. Ka naʻe fai e feʻauhi tā kalia ʻa ʻUluakimata. Pea naʻe hanga ai ʻe he tufunga vaka mei fanga kiʻi motu iiki ko ē ʻoku ui ko Tokelau, ʻo ne fai e foʻi ʻilo foʻou. Naʻa ne tā ʻo foʻu e vaka kalia mei he ngaahi kupuʻi sino ʻakau kehekehe ʻo hokohoko. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e foʻi kupesi ʻoku fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e foʻi ʻilo foʻou ko eni. Pea ʻoku ui e foʻi kupesi ko ia ko e Haumono. Naʻa ku kiʻi fakavaveʻi hoto ʻai presentation ni kapau naʻe ʻikai naʻa ku ʻai Haumono ke mou sio ki ai. Ka ʻoku ʻi ai hono kupesi ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e foʻi ʻilo foʻou ko eni he kuonga ko ē ʻa ʻUluakimata. ʻOsi hono tuli ʻe Kauʻulufonua Fekai ʻa e ongo tāmate ko ē naʻa na fakapoongi ʻa Takalaua ʻe Tuʻi Tonga hono ʻeiki. Ko e ongo tama ʻUvea ko Tamasia mo Malofafa. Pea ko e taufetuli ko ē ʻa Kauʻulufonua mo e ongo ʻUvea ko eni, naʻa ne toe fusiʻi mai ʻa Haʻamoa mo Fisi ke toe ofi ki he Tuʻi Tonga. Pea naʻe taʻane ai ʻa e ʻofefine ʻo Kauʻulufonua, ko Vaʻetoifanga, mo e ʻeiki Haʻamoa ko Malietoa. Pea meia Malietoa mo Vaʻetoifanga kia Salamasina. Salamasina kia Limapō. Pea ko Limapō naʻe mali mo ʻAhomeʻe, ko Leka Taufatahi. Pea ko e ʻofefine ʻa Limapō mo ʻAhomeʻe Taufatahi ko Vaʻetapu. Naʻe taʻane mo Tapuʻosi. Ko Lavaka Vaoleleva, ko e tehina ʻa ʻAhomeʻe, ko hono ʻofefine ko Vaʻenōpō. Naʻe taʻane mo ia mo Tapuʻosi. Pea ko e fehuhu ia ʻa Teleʻa, ʻa Vaʻenōpō. Pea ko e fehuhu ʻa Lomuʻeiki, ʻAlo Lahi ʻa e Tuʻi, ko e tama ia ʻa Vaʻetapu. Ko ʻAhomeʻe leva, Teukitahi Lavaka, kia Paʻulilahi, pea ko e fānau ʻa ʻAhomeʻe, ʻa Hifokivai mo Kaufoʻou, naʻe taʻane ko ē mo Ngata ʻo kamata ai ʻa e Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia ʻoku ʻi ai e fekauʻaki lahi ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga mo e foʻi faʻufaʻu ko eni ke faʻu e laine tuʻi foʻou. Pea ko e taʻataʻa Haʻamoa lahi ʻoku ʻia Ngata, ʻi he talanoa angamaheni ko ē ʻi heʻene fehuhu, ka ko e tafaʻaki Haʻamoa ē ʻia Limapō mo ʻAhomeʻe, kia Hifokivai mo Kaufoʻou. ʻA ia ko e fale ko ē ʻa Ngata mo Hifokivai mo Kaufoʻou, lahi e taʻataʻa Kupolu ʻi he haʻa ko eni. Ko e anga e tuʻu ʻa Lapaha ʻi he ʻaho ni. Fonua tanu. Pea ko e fonua motu ē, ʻosi hoko pē ia ko e konga e fonua tanu. Te u fakamāʻopoʻopo ʻaki pē e foʻi fakaʻosi ko eni kia Laufilitonga. ʻA ia ko e ngataʻanga ia e laine Haʻa Tuʻi Tonga. Laufilitonga, ko e Tuʻi Tonga fakamuimui ia. Pea ko e kātoanga polopolo fakamuimui taha ko ē ki he tuʻi, ko e 1861. Pea ʻoku maʻu pē ia he lēkooti, ko e polopolo ko eni naʻe kau ki ai ʻa Tonga ni kātoa, Haʻamoa, Fisi, ʻUvea mo Futuna. Ofiofi ki he 1862, naʻe foaki ʻe Laufilitonga, hili ʻene kuonga, ʻa e nāunau fakatuʻi Tonga. ʻA ia ko e hāʻele mo e taumafa kava, ko e Tuʻi Tonga pē naʻe hāʻele mo e taumafa kava. Ko e Tuʻi Haʻatakalaua mo e Tuʻi Kanokupolu naʻe ʻilo kava pē. Ka ko e taimi eni naʻe momoi ai ʻe Laufilitonga ʻa e nāunau fakatuʻi kia Tupou ʻUluaki. Pea ko e taimi eni naʻe ʻoange ʻa Soakai Falefā ke fokotuʻutuʻu e taumafa kava ko ē ʻa Tupou ʻUluaki. Pea mahalo fānau, kapau ʻoku ʻi ai hamou fehuʻi, ʻalu ʻo fehuʻi ki he website. ʻOku ʻi ai pē kiʻi foʻi puha ai, he peesi fakamuimui ko ē website, te ke lava ʻo tuku ai hoʻo fehuʻi, hoʻo hingoa mo hoʻo email mo hoʻo fehuʻi. Pea ʻe tali leva he kau tama ko ē ʻoku nau fai website mo ʻilo ki he ngaahi hisitōlia ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ke tali hoʻomou ngaahi fehuʻi kotoa pē. Mālō ʻaupito. Mālō atu, Kaniela Fale, mālō ʻaupito e maʻu fakamatala mahuʻinga mo lelei, maʻu ʻaonga, maʻu nasi mei ai ʻetau fānau ako, pea pehē ki he tau kei heni ʻi he hoʻatā ni. Ko e ʻalu pē eni ke fakaʻosi ʻetau lea, ko e lava pē ʻa e lea ʻafioʻanga ko eni ʻi ʻAhau Kanokupolu. Pea tau toki tātuku leva ki he toketā, Toketā Mapuʻa Haʻano Puloka, ke ne ʻoatu ʻa e fakamatala ʻo e ʻafioʻanga ko eni ʻi Nukuʻalofa, ʻa ia ʻoku tau lolotonga ʻi ai he ʻaho ni. Ka tau ʻuluaki ui mai ʻa Kamoto, ke ne ʻomai e fakamatala ki he ʻafioʻanga ʻi ʻAhau Kanokupolu. Mālō. Kole ke u fakatulou atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻo Taʻehāmai. Tapu ki he ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Lord Paea. Fakatapu foki ki he kau ngāue ʻa e Potungāue. Tapu ki he kau faiako, kau mai fānau ako. Pea fakatapu ki he kau ngāue ʻa e FM Hivanoa, ʻa e 87.5, tau kau fakataha he ʻaho ni. Tapu foki ki he kaungālea ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u tala mo kāpui e ngaahi ʻaho fakakotoa pē kuo muʻaki. Kae tuku ki he motuʻa ni ke fakakakato e fatongia kuo ui ai au he houa ko eni. Teʻeki ke fakahoko e fatongia ʻo e houa ko eni, ʻoku ou fakamālō atu Siua, pea ki he Minisitā kae ʻumaʻā e Potungāue, ʻi hoʻomou angalelei, kae fili mai e motuʻa ni ke mou fie meʻangāueʻaki au ʻi he polokalama ko eni. Ka ko ia ʻoku ʻi ai e fiefia ʻi he motuʻa ni ke kau fakataha mo kimoutolu ʻi hono talaki ʻa e ngaahi faʻunga, ʻa e ngaahi talatukufakaholo kotoa pē ʻo hotau fonua ni. Ko e kaveinga kuo ʻomai ke u lea ai he houa ko eni, ko e ʻafioʻanga ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Ko e ngaahi feituʻu ʻafioʻanga ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Teʻeki ke u fai ha lea, ʻoku ou fie toʻo mai e kiʻi taʻanga ko eni, naʻa ʻaonga pē kiate kitautolu he efiafi ni. Ko e taʻanga ʻa Kuini Sālote ʻi he Lofia, ʻoku ʻasi ai e lea ko eni: Te u ʻeke ki Kanokupolu pea mo ʻAhau, Fale Haʻakili ē, ʻoku ʻi fē ʻa e hau? Pea mo e taʻanga ʻa Kuini Sālote ʻoku ui ko Takafalu. ʻOku ʻi ai e konga ko eni ʻoku pehē: Tulou mo e Takafalu mo e ʻOtu Laine Toputapu. Talu meia ʻAhoʻeitu ʻo afe he tuliki fonua motu, ʻo tuku he tapa ʻi ʻAhau, Pilioteʻanga ʻa Faʻu. Kau kiʻi lavelave atu ki he taimi naʻe fakahifo ange ai ʻo Ngata ki Kanokupolu, ke ne hoko ko e Tuʻi Kanokupolu. Lolotonga eni, hangē ko ia naʻa mou meʻa ki ai ki he lave ʻaʻaho, pea pehē ki he lea naʻe toki ʻosi, pea mo Tapukitea, ko e ngaahi ʻafioʻanga ʻo e Tuʻi ʻAhau. Feituʻu kotoa pē, ngaahi feituʻu ko eni kuo fai ki ai e ʻuluaki lea kimuʻa, naʻe ui pē ko ʻAhau, ʻafioʻanga ia ʻo e Tuʻi. Ko e taimi ko ē naʻe hifo ake ai ʻa Ngata ki Hihifo, naʻe ʻoange ʻo Ngata ke hoko ko e Tuʻi Hihifo. Hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa Taniela Fale, ko e fehuhu ko ē ʻa Ngata ko Tohuʻia. Tupu ʻa Tohuʻia ʻia ʻAma mo Limapō, ko e haʻamuʻa kinaua. Hifo ake ange ai ʻa Ngata ki Hihifo. Ko e taimi ko ē naʻe hifo ake ai ʻa Ngata, naʻe ilifia Hahake, naʻe tāmateʻi ʻe Tamasiʻi. Ko ia naʻa nau ʻomai leva ʻa Nuku pea mo Niukapu, haʻi fakataha kinautolu. Naʻe puli kotoa honau konga ki lalo. Nima pē ua naʻe ʻasi ki ʻolunga, nima mataʻu ʻo Niukapu, nima hema ʻo Nuku. ʻA ia ʻoku ui ai kinautolu ko e ʻulu tolu. Ka ko e taimi ko ē naʻe ʻoange ai ʻa Ngata ki Hihifo, tuʻu matanga mai e kakai ʻo nau sio. Teu ke tāmateʻi. Nau ʻohovale nautolu, ʻasi atu ia ko e foʻi ʻulu ʻe tolu sino pē taha, ʻo fakatapu. Nima pē ua ko e mataʻu pē mo e hema. Pea nau holomui ai. Nau holomui ai kae fakahifo atu. Fakahifo ake atu e tama ko eni ko Ngata. ʻA ia naʻa nau hifo atu ko eni ʻi ʻAhau, hangē ko e lave ko ē naʻa ku fai ʻanenai ki he taʻanga, ʻoku ʻi ai pē konga ʻi ʻAhau ko Fonuamotu. Pea mo e kolo ko ʻAhau. ʻOange ai ʻa Ngata tuku ʻi ʻAhau ke ne hoko ko e Tuʻi Hihifo. Ka koeʻuhi ko e ʻeiki ko ē ʻa Tohuʻia, ʻa ʻAma mo Limapō, ko e haʻamuʻa kinaua. Naʻe pehē ko e ʻomi mei ʻUpolu, ʻAsau. Nau hanga leva ʻo fakahuafa e tama ko eni ko e Tuʻi Kanokupolu, ko e Kakano ʻo ʻUpolu. ʻUhinga ia ʻa Tohuʻia ko e Kakano ia ʻo ʻUpolu. ʻA ia ko e ʻuluaki Tuʻi Kanokupolu ia ko Ngata. ʻAfio ʻa Ngata ʻi ʻAhau, ʻi ai hono ʻafioʻanga ʻi Kanokupolu, ʻoku ʻi ai Havelulahi, Ifitālanga Tengetange, ʻoku ʻi ai mo Hala Tafengalolo. Hala Tafengalolo, falelotu Uēsiliana ko ena Kanokupolu, ʻoku fakahā ko ē ki heni he ʻalu atu mei Nukuʻalofa. Ko e ʻafioʻanga ʻe taha e tuʻi naʻe ʻi hē. Pea ui ai pē ko Tafengalolo, ko hono ʻuhinga ko Tupoulolotava. Ko e taimi ʻoku hake mai e fefine, tafe pē lolo hono sino. Pea ui ai pē ko Hala Tafengalolo. ʻAfio ai ʻa Ngata ʻi ʻAhau, ʻafio ʻi Kanokupolu. Naʻa ne hāʻele ki hē, hāʻele ki hē. Koeʻuhi ko e tangata naʻe manako ki he ngāue. Tapu mo ia. ʻAfio ai ʻa ʻAki, ʻi ai mo hono ngaahi ʻalo. Naʻe ʻi ai ʻa ʻAta Mataʻila, Mataʻalehaʻamea. Hangē ko ia naʻe fakamatala ki ai ʻa Taniela, ʻa e tukuʻau mai ko ia, mo e hoko mai ki he Tuʻi Kanokupolu. Ko ia ne fānau ko eni ʻa ʻAhomeʻi, ʻia Kaufoʻou, Pelehefitivai. ʻA ia ko e tukufakaholo mai ia ʻa ʻAki. Hoko leva ʻAta Mataʻila, ko ʻene fānau eni ko Haʻa Ngata. Fakahoko ai Haʻa Ngata ke nau fai fatongia ki he Hau. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻa e Hau, pe ko ʻAhau, ko e kakai toʻa naʻa nau nofo ke maluʻi e Hau. Telia ha fili naʻa ʻoho mai. Fakanofo Haʻa Ngata ke nau fai fatongia ki he Hau. Ka kei hoko ia mai ki he ʻaho ni, Haʻa Ngata pē ʻoku nau fai fatongia ʻi he pangai ʻa e Tuʻi. Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Hoko Mataʻalehaʻamea, ʻa ia ʻoku ʻi ai tapu ʻa e fakalāngilangi ʻa ia Haʻa. Ko e anga ia e tukuʻau mai ko ia, ko e ʻafioʻanga Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻi he kuonga ʻaneafi. Mahalo ko e ʻaho ni, pe ko e 26, pe ko e 27 nai, ʻa e tama tuʻi ko ē, mahalo ʻe toki lave ki ai e toketā, ʻa ʻene fakatonutonu atu, ka ko e anga pē maʻu. Ko ia ʻoku ʻikai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou nofo pē he poini ko ē ʻoku ʻomai kiate au. Ko e ʻafioʻanga Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻi ʻAhau pea mo. Ko e ʻafioʻanga pē eni ʻoku ou fakahoko atu. Naʻe ʻi ʻAhau, naʻe ʻi Kanokupolu, ʻafio ʻi Haleʻulaki. Mo hono ngaahi ʻapi, ko ʻIsitālanga mo Tengetanga, Tafengalolo, ʻi ai mo Siaheulupe. Tuʻu e fanga ko ʻIkalahi. Naʻe fakahaʻele ki ai e tama, fai ʻene māmoe. Ko ia ke fakamatala nounou, ʻi he ʻafioʻanga Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻoku lave ki ai. ʻEiki Fakalāngilangi, ʻoku ou fie lave ki he meʻa ko eni ʻoku tala fili ʻe Motuʻa. Ko e koka ko ē naʻe pehē ko e koka fakanofo. Pau te mou meʻa atu he hala ʻi ʻAhau, kauhala mataʻu he ʻalu atu mei Nukuʻalofa ni. Pea ko e foʻi ʻapi kolo ko ia, ʻoku ʻi ai e kiʻi fuʻu koka ʻoku tupu ai. Naʻá ku tupu hake ʻo sio he fuʻu koka ko eni, hangē naʻe fahiʻi e fuʻu koka. Mahalo ko hono sino ʻoku pehē pē. Pea ʻoku kei tuʻu e fuʻu koka ko ia ʻo e ʻaho ni. Mo hono lahi pē ko ē naʻá ku sio ai, ko ia pē. ʻA ia ko e konga ko ia, ko e konga pē ia ʻo ʻAta, maʻu ʻe he koloa. Ka koeʻuhi, ko e anga e nofo, paheʻi kimautolu he vao, haʻa vao mo kolo mai. Kae kau ange leva ko e konga ʻo ʻAta ko ē, ʻi ʻAhau. ʻA ia ʻoku tala fili ʻe Motuʻa ni, ʻe tala foki he ʻaho ni, ko e fuʻu koka ko ena ʻoku tuʻu ʻi Kolovai ko ena. Moutolu ko ena ʻoku mou meʻa ʻi he fale kalapu Toa ko Tuvalu. ʻOku ʻi ai e fuʻu koka ʻi tala ko e huli ia koka. Naʻe fai fakanofo. Ka tala ʻe Motuʻa ni ko e tui au ki ai. Ko e tui au ko e fuʻu koka eni ʻoku ou talanoa ki ai. Naʻá ku fakahoko ange ki he ʻEiki Fakalāngilangi. Ka ʻi ai haʻo meʻa ange, pea ke meʻa ange ʻo meʻa ki ai. Ngalingali ko e konga eni, naʻe toʻo ai e koka naʻe fai fakanofo. Ko ia ʻoku ou lavelave atu ʻi he fakaʻosi ko ia. Pea ko e taha, ʻoku ʻi ai e langi ʻi ʻAhau. Ko e langi ʻo e Tuʻi Kanokupolu, ko Folokamani. Meʻapango pē he naʻa hā e fuʻu fuoloa, ka taʻetokanga e mātuʻa ke nau tauhi e langi. Ka ko e ʻaho ni kuo mau kamata mo toʻutupu e ngāue, ke fakaʻilongaʻi e langi ko eni. ʻA ia ʻoku telio ʻa Ngata, pea mo ʻAta Mataʻila. ʻI he langi ko eni. Telia naʻe ʻi ai ha taimi kuo fakakaukau e Potungāue ko eni ke fai ange ha tokoni. He ʻoku ou tui kapau ʻe lava eni ʻe hoko ia ko e mātanga, he ko e fuofua langi ia ʻe Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Ko ia ʻoku ou fakatauange pē, ʻaonga e kiʻi fakamatala nounou, ko e kiʻi kuku kuo maʻu mai ko eni ke tuku atu kiate kimoutolu ʻi he houa ko eni. ʻIo, fakamālō lahi atu ʻi he tuku mai hoʻomou tokanga ʻi he vāhā ʻoku fai. Fakatauange atu. Fakamālō atu Kavotu, mālō ʻaupito e ʻohake ʻa e fakamatala lelei, mahuʻinga, ʻi he tau ako kotoa mei ai. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ke lave ko ē ki ai, ʻa e telioʻanga ko eni ʻo Folokamanu, ko e konga foki ia ʻo e polokalama ko eni, ʻa e fai fengāueʻaki, koeʻuhi ke lava hano tauhi ʻo e ngaahi ʻafioʻanga, ʻa te tau toe lave tautolu ki ai ʻi ha kaveinga ʻamui ange. Fānau ako, kau faiako, pehē kiate kimoutolu ʻoku tau ʻi heni, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku māʻuloloa e ʻaho, ka tau aʻu mai eni ki he lea fakaʻosi ʻo e houa pongipongi ko eni, ʻa ia ko e fakamatala ʻe ʻomai ʻe Toketā Mapa Haʻano Puloka ʻo felāveʻi mo e ʻafioʻanga ko ia ʻi Nukuʻalofa, Mapa eni, mahalo ʻi ai ʻa e pepa ena naʻe ʻosi tufa atu, ko e konga ia ʻa e ngaahi fakamatala ko eni, ʻoatu ʻe he toketā, ke mou kau atu ia ʻi hoʻomou nāunau, ke mou foki mai ki ai ki ʻapi he ʻaho. Toketā Mapa Haʻano Puloka. ʻI Fālangi, Vaea, Kamae, Kaulea, mo e kātoa fānau, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he fakatapu kotoa pē ʻo aofaki. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku fuoloa e meʻa ni, faingataʻa e ʻatamai, mili pē tōnoa, pea ki taha ua taha, faingataʻa ke totoʻanga e ʻatamai ka pē. Ke feinga pē ke vave. Ko e polokalama ko ʻeku kiʻi presentation ʻoku vahe ua. ʻUluaki ko e tali hangatonu pē foʻi ʻuhinga ko e ʻafioʻanga ʻo e Haʻa Tuʻi Nukuʻalofa. ʻA ia ko e slide pē ʻe nima. Ko e slide ʻe 31 ʻe ua. ʻA ia ko e konga ua leva ko e ngaahi meʻa fakafekauʻaki mo ia. ʻA ia ʻuluaki, ʻosi pē foʻi nima ko ē ʻe pehē atu e TM. Ka ʻuhinga pē ka te hoko atu. Ke ʻosi foʻi meʻa ʻe 31, ka fakatefito pē ai. ʻIo, ko e ʻuluaki pē, ʻuhi ko ʻetau talanoa eni ki he hisitōlia. Fakatefito e fakakaukau mahuʻinga fakaako ʻi he ako fakahisitōlia ena. Foʻi lea ko e historism, lea taha ko e zeitgeist, lea taha ko e anachronism. Historism ʻuhinga pehē ni ʻo lahi hono ʻuhinga lea ia ko ē. Ka ʻuhinga pehē ni, ka ʻi ai ha faʻahinga ʻulungaanga mo ha tōʻonga mo ha meʻa ʻoku hoko, ʻoku ʻuhinga ia, naʻe ʻi ai e meʻa ʻi muʻa, naʻa ne hanga, lea fakapālangi ai, precondition, pe ko e precipitate. Naʻa ne toki hanga fakaʻoho pe fakahoko ʻa e meʻa ko ia. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku tau siofi ai ʻa e foʻi meʻa ko ē naʻe hoko, he ʻikai ke tau siofi ʻaki mo vakai ʻaki ʻa e anga ʻetau ʻilo pea ʻa tautolu fakaʻetautolu, mo ʻetau ʻuhinga ʻatautolu. Kuo pau ke tau kumi ki he ʻātakai e meʻa ko ia, mo e ngaahi meʻa ʻi muʻa, naʻa ne hanga toki fakahoko e meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke tonu maʻu pē, ka ʻoku mahuʻinga pē ke mou meaʻi e fānau ʻa e fakatefito e fakakaukau ko ia. Fakakaukau hono ua ko e zeitgeist, ko e lea faka-Siamane ena, ko e zeit, ʻoku ʻuhinga ia ko e taimi. Pea ko e geist, ʻuhinga ko e ghost, ko e tēvolo, pe ko e spirit. ʻA ia ʻoku pehē spirit of the time. Ko e laumālie mahino, mahino e taimi ko ia. Ko e fakapālangi ena, ko e hā ʻa e fakalaumālie poto, mahino, ʻilo e kovi mo e lelei, mo e ʻulungaanga fakafonua e feituʻu he taimi ko ia, ʻoku ʻi ai pē he taimi pē ko ia. ʻA ia ʻuhinga pehē ni ia, kapau te tau talanoa he Haʻa Tuʻi, naʻe kehe zeitgeist ia ki he kuonga ko ia, mei he kuonga ko eni. Kehekehe ʻaupito e laumālie mahino ia he taimi ko ia ai, mei he tautolu. Hangē pē ko e fakatapu, ko e kuonga ko ia ai, ʻe taʻu 300 kuo hili, ko e mali tokolahi, polygamy, tangata ʻe taha, fefine tolu, fā, nima, 10, ko e normal ia. Ka moʻoni mo kata fānau, ka ko kitautolu kotoa, ko e hako ia e ngaahi mali tokolahi pehē, ko e kuo hili. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe hao ai fānau. ʻA ia ko e zeitgeist, ʻoku ne pehē mai, ʻoua te ke toʻo ho ʻuhinga he taimi ni, mo e laumālie mahino he taimi ni, ke fakamaauʻi ʻaki ʻa e ngaahi laumālie mahino ʻo e ngaahi meʻa naʻe hoko he kuonga. ʻA ia, ko e ʻuhinga e foʻi lea ko e anachronism. Fakapālangi ena, trusting past or even future civilization according to modern day values. Ko e ngaahi fehālaaki ʻoku fakahoko maʻu pē ʻi heʻetau ako ki he hisitōlia. ʻOua te ke fakamaauʻi ʻaki. Ko ia ai fānau, ʻoua te mou kata he taimi ʻoku tau talanoa he ngaahi meʻa heni. Ka mou, ko tautolu pē, ko ʻetau ngaahi kui kotoa pē. Konga tolu e meʻa ni, hangē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻafioʻanga Haʻa Tuʻi, ʻafioʻanga ko eni ko e feituʻu ʻi Nukuʻalofa. Ko e fē Haʻa Tuʻi ʻoku ʻi ai heni, ko e Haʻa Tuʻi Kanokupolu pē ʻoku ʻi ai, mei he 1610 ki he 2018. Talu ko ia hono ʻomai ʻa Ngata ki Hihifo. Ko e meʻa naʻe faingataʻa. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe toe hoko ai. Neongo naʻe tali hono ʻoatu ʻa e ʻUlutolu, naʻe hifo fua atu. Ka naʻe ʻikai ke hoko naʻe kiʻi fetāʻaki. Mahalo naʻe sio mai e kau Haʻamoa ki Nukuʻalofa. Naʻe hanga ʻe he kau Haʻamoa ko ē he taimi pē ko ē, ʻo fakalea e feituʻu. Naʻe teʻeki ke ui ia ko Nukuʻalofa he taimi ko ia. Naʻe ui pē ia ko ʻOa, ko e konga ia Sia ko Veiongo ki he tafaʻaki lotomotuʻa. Naʻe tafaʻaki, ko e konga ia Fohe, ko e Haʻa Havea. Ko e konga ʻe taha Haʻa Takalaua ia, ko Maʻufanga. ʻA ia ko Ngata ia. Ko e Haʻa Tuʻi ko ia ʻi he Tuʻi Kanokupolu pē. Ko hono ua ko Nukuʻalofa. Ko e fē feituʻu ko ia, ʻa ia naʻa ku toki lave ki ai ʻanenai. ʻOku ou tui ʻoku mou, ʻuhi ko e ʻikai ha mape te u ngāueʻaki. ʻE malava pē, he taimi ni mou lava pē ʻo sio fakakaukau ki Palasi. Ko ia, kapau te ke hā taha ʻilo Palasi, sio ʻe te ke lava meʻa hake ʻo luʻu. Mālō. Sai, ʻoku mou ʻiloʻi pē fānau e Sia ko Veiongo. Ko e vahaʻa ʻo Palasi mo e Sia ko Veiongo, ʻoku ʻi ai e fuʻu hala ai, ʻoku ui ko e hala vahaʻakolo. Ka ʻoku ʻi ai leva e Talalosia ki he tafaʻaki ko ē ʻoku ui ko Kolomotuʻa he taimi ni, teʻeki ai Kolomotuʻa he taimi ko ē. Ko e taimi ʻoku haʻu ai ki he Sia, pea ʻi ai e hala vahaʻakolo, ka ko Palasi, tafaʻaki ē, ʻoku ui ko Kolofoʻou, teʻeki ai Kolofoʻou ia he taimi ko ē. Naʻe ʻi ai e Nukuʻalofa, ʻa ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ngalingali naʻe ʻuhinga pē fekauʻaki mo hono ʻomai ko ē ʻa Ngata. ʻA e tō e lea, neongo ke ʻuhinga e taha fekauʻaki mo e vaka, ʻalofa, meʻa ko ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku kehe hingoa, ʻoku kehekehe kuonga. ʻE faingataʻa e tōpiki ko eni. Ko e taha e ngaahi faingataʻa e tōpiki ko eni fānau, ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha foʻi kaveinga pehē ia ke tohi fakaʻauliliki. ʻOku fakaʻamu au ʻe ʻosi e meʻa ko eni ka ha taha ke ne hoko atu. Fakatau fakamatala Siolotaki ko e ʻōfisa māʻolunga, fai fakahoko lotu tuʻutuʻuni mo e fokotuʻutuʻu, polokalama kātoa ko eni, ko e uike ko eni. ʻIo, mahalo ʻoku teʻeki ke ʻi ai hano talanoa ʻi ʻona, pe tohi, pe fakatotolo, ʻa e ʻafioʻanga ʻo e Haʻa Tuʻi ʻi Nukuʻalofa. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai ki ai, ngalingali ko Nukuʻalofa, naʻe toki maʻu atu, ko e ʻuhinga ko e tuʻu ko ē ʻa ʻOa. Sia ko Veiongo, naʻe kau ia ki he Haʻa Havea, Haʻa Havea Lahi ʻa ia ko Fohe ia. Naʻe ui ko ʻOa. Pea tafaʻaki ko ē, kamata pē ko ē Palasi. Naʻe Maʻufanga kātoa pē ʻo ʻalu ai. ʻA ia naʻe ʻi muʻa pē ia. Ngalingali ko Nukuʻalofa, naʻe toki ʻoatu. Ko e fakalea ʻa Kapiteni Kuki, ʻikai ke ʻasi ha lea Nukuʻalofa ʻia Kapiteni Kuki. Toki haʻu e tama ko Veisoni, 1707, ʻi he tafaʻaki Kolomotuʻa. Ka ʻoku kiʻi tuʻu ki ofi ia. Ua ki naʻe pehē ko Tufuena. Naʻe ʻi ai, ʻo ko Tufuena, ʻOku ʻi ai e lau ʻo pehē ko Tufuena naʻe ʻi ai ai ʻa e Tuʻi Kanokupolu ko ena ko Maealiuaki. Kapau te mou meʻa hifo hena, ko Maealiuaki ko e Tuʻi Kanokupolu ia hono fiha fānau? Valu, ko ia. Sio, naʻe ʻosi pē ko ia ia, ʻo hoko atu leva e Sia ko Veiongo. Ko Mumui ia, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 13 ia, maʻu leva e taʻu, naʻe Tuʻi Kanokupolu 1793 ki 1797. Mahuʻinga Haʻa Vaka ʻOtua, ka te u fai ha lau ki ai, naʻe kamata e mafola ʻa Kolomotuʻa, mei he kau nofo ko ē ʻa haʻa fakaʻotua ʻi he fale ʻo Vave. ʻA ia naʻa nau femāliʻaki ki he fale tama ʻo Mumui. Hoko ki ai ko Tukuʻaho, ko e ʻalo ia ʻo Mumui. 1797, 1799, ka ko e taimi ko ē naʻe kei tuʻi ai ʻa Mumui ia, ko hono moʻoni ko e fakalele puleʻanga, naʻe fai pē ʻe Tukuʻaho. Ko hono ʻalo. Hoko ki ai ko Tupoumālohi, ko e toe ʻalo pē mo eni ʻo Mumui, pea fai leva fika ka ko Tuʻi Kanokupolu 16 ia, kae 14 Tukuʻaho. Naʻe kiʻi taimi siʻi pē, naʻe mei pehē ko e meimei māhina pē taha. Pea mālōlō ia, ʻikai ke pehē ke hala, ka ne tukuange ia e fatongia. Pea ko e tuʻi hono hoko, ko Tuʻi Kanokupolu 18, ko Aleamotuʻa ia. ʻA ia mei he 1826 ki he 1845. Ko kinautolu e tafaʻaki Kolomotuʻa, ko e toko nima. ʻE lava pē ke pehē, ko hai naʻe fuʻu ʻilonga ange ʻa ʻene ʻafio ʻi Kolomotuʻa. Ko hono moʻoni, ko Mumui, pea mo Aleamotuʻa. Mumui, pea mo Aleamotuʻa. Ko Tukuʻaho, naʻe lahi ʻafio pē ia, Tuʻi Kanokupolu fatongia, Langakali, pea mo Tonga kimuʻa ki he Tuʻi Tonga, pea mo Hihifo. Taimi ʻe niʻihi naʻe ʻeua ai e tuʻi ko ia. Ka naʻe ʻikai pehē ki he Siaosi Veiongo pē, ʻuhi naʻe ʻi ai ʻa ʻene ʻeiki. Neongo ko ia ʻene hangē ha taha naʻe fai pē fatongia seniale, neongo ko e tuʻi ʻene ko e tamai. Naʻe taʻu ua pē, pea fai ko ē ʻa e feia ʻo Tukuʻaho, kamata e Tau Fakalotofonua ʻi he 1799, toki ʻosi meʻa ko ē 1852. Kae kehe ko Aleamotuʻa, ko e ʻaupito ʻene fakalongolongo foʻou ko ē, ʻa e anga nofo ko ē Siaosi Veiongo. ʻA ia naʻe ʻafio ia tafaʻaki Haha, Tonga. Hifo, Hihifo, ko e fānau ʻa Palesiteni Hesime Suiana. Sai, Hihifo ko ē Siaosi tafaʻaki ko ia. Mai pō haʻu e hala, ʻo e hala Siaosi-Tapu. Pea tō na foto ʻi Kataʻane, ko e meʻa ʻa Filakepa. Ko e feituʻu ia naʻe ʻafio ai ʻa Aleamotuʻa. Ko Mumui, naʻe ʻafio ia ʻi he malaʻe ʻAloa ko ē taimi ni. Ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai malaʻe ʻAloa, naʻe ʻotu, ʻoku ʻi ai e ʻakau ko e loa, faʻa loa ʻaki e vali, lakalaka, pea mo e meʻa, naʻe faʻa vali ʻe kinautolu he taimi tau. Lanu kulokula, ʻuhinga ia ʻAloa. Ka ko Mumui, naʻe ʻafio ai. Taimi naʻe hala ai ʻa Mumui, ʻave pē ʻo telio ki Hihifo. Naʻe ʻikai ke telio ia. Aleamotuʻa pē, naʻe hala, pea telio ʻi malaʻe ʻAloa. Kae kehe ʻoku ʻi ai e ngaahi hingoa ia Kolomotuʻa, Haʻafakaafo, Haʻalotu, Haʻasili. Lahi ʻaupito, te u pehē Haʻavaka, te u pehē ko Faletuʻuloto. ʻApi ʻa Vehala, ʻa ia ʻoku ʻi ai e taha e makapuna Siunia Ngaveka. ʻO nau nofo ʻi he ʻapi ʻa Vehala ʻi hono fatongia ki he Tuʻi Kanokupolu. Pea mo Tupungapahu, Tuʻatalatala, fakahiʻo ki mui kātoa e ngaahi ʻapi ko ē. ʻAfioʻanga ʻi Kolofoʻou. ʻI ai e hingoa ko Haʻakumā. Naʻe lahi e ngaahi hingoa ia he, te u maʻu mai ka ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku maʻu mai ai, ʻo Kolofoʻou. Ka ke manatuʻi fānau, naʻe ʻuluaki maʻu fanga pē ia ki mui. Pea, kamata e nofoʻanga ko ē, lava ke tala ʻi Kolofoʻou, ko e kamata ko Kolotau, ko e tātānaki e kakai mei Haʻapai mo Ua, ʻe Tāufaʻāhau, koeʻuhi ke ne tauʻi ʻaki ʻa Tonga ni kātoa. ʻOsi e ngāue naʻe fai ʻi Haʻapai mo Ua. ʻA ia naʻe kole tokoni ki ai ʻa Aleamotuʻa, he kuo kamata ke fakafepaki ʻa e houʻeiki ia ʻo Haʻangata kia Aleamotuʻa. Pea naʻe pau ke kole tokoni ki ai. Pehē ki he tafaʻaki ko ē ʻa Nukunuku, naʻe ʻikai ke nau tali, ʻi he fānau ki ai, ʻuhi ʻoku lio fakakalisitiane. Kātoa e ngaahi meʻa ko ia, 1837, kamata e tau ko ē ʻa Tāufaʻāhau ʻi Tonga ni. Meʻa, ʻa e taha naʻe hoko 1837, tau ʻi Hule, mate tokolahi Siaosi Masaka, mate ai toko 300. ʻA ia ko e kakai tangata, kakai fefine, mo e fānau. Kae kehe, ʻe tātānaki ʻe Tāufaʻāhau ʻa e kiʻi feituʻu ko eni, pea naʻe hoko ia ko e langa palasi ʻi he 1867. Ko ia naʻe kamata e ui ko ē, ko e Kolofoʻou. Naʻe faʻa hā maʻu pē ia he tohi ko ē ʻa Misa Tōmasi. Naʻe Tonga ni 1826. Naʻe faʻa failotu ʻe Siaosi Veiongo he failotu. Pea pea hifo ki Kolofoʻou ʻo fai lotu ai. Ko ʻene ʻuhinga ki Kolotau ia. Ono leva e tuʻi ko ē tau pehē naʻe ʻafio Nukuʻalofa, ʻa ia ko Tokoni Kolofoʻou, 14 ʻo Pouloaki. 1845, 1893. Hono ua ko Tupou Ua, 1893, 1911. Hono fitu ia. Hono valu, ko Sālote Tupou Tolu. Hono hiva, Tāufaʻāhau Tupou Fā, mo Tonga ʻoku ngāue fili ko ē, hono hongofulu pē ko Tupou Ono. Ko hono ʻuhinga, ko Tupou Nima ē, ʻe ʻafio pē ia, ʻe ui pē ko e vila ʻi Matakiʻeua, pea ē. Mate e motuʻa ni, naʻe mokoi pē ke ui pē ko e vila. Ko e ʻosi ia e presentation. He ko e ʻosi atu e ʻafioʻanga, mo e feituʻu, pea mo e kau ke ʻosi, mo Nukuʻalofa. Ka tau ʻalu muʻa ki he meʻa momoi, ko e meʻa ko eni. Ko e fakamoʻoni fānau. ʻOku mapakipaki e meʻa ʻoku hoko atu he taimi ni, ka hoko atu. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke lahi e ʻilo ki he ngaahi meʻa ko eni. Pau ke tufutufu mai ʻa e meʻa, ke lava fakafonu ʻaki e meʻa, ʻoku fekauʻaki mo e meʻa naʻe toki lave ki ai ʻanenai. Ko e ngaahi haʻa tuʻi naʻa tau talanoa ki ai, Haʻa Tuʻi Kanokupolu, ko e meʻa naʻe tufa atu ai, Haʻa Tuʻi Kanokupolu. Makatuʻunga eni ʻi he tohi ʻa Professor Sir Lātū Kefu, ʻUnivēsiti ʻo Papua New Guinea, ʻa ia ko ʻene fai ʻa e foʻi hohoko ko ena. Ko e hā. ʻA ia ko ia ia. Hangē ko e meʻa naʻe fakamatala ki ai ʻa Kamoto, pea ko e telefoni, mo kau ia ki muʻa, kamata ia ngata ko Lifua. Meʻa ʻoku ʻuhinga he taimi ni, mo tokanga fānau, Tuʻi Tonga ko, Tuʻi Kanokupolu ko Maʻafu Tuʻi Tonga hono ono, naʻe ʻi ai hono fale ʻalo toko tolu. Pale fale ʻalo ko eni. ʻUluaki ko Tupou Mālohi, ua ko Maliua, tolu ko Mumui. Pea mou fakatokangaʻi heni. Tuʻi Kanokupolu hono fitu, Tupou Mālohi, valu ko Maliua, pea fika 13 ʻa Mumui. Mou fakatokangaʻi leva, naʻe ʻi ai e fuʻu, naʻe ʻi ai e vahaʻa lahi ʻaupito. Naʻe hoko e palopalema lahi ia, ʻi he ngaahi taimi ko eni, ngaahi ʻuhinga kehekehe. Naʻe ʻalu foki ia, ʻo 14, kia Tukuʻaho. Naʻe ʻoho atu fakatokangaʻi moutolu ia, ʻo ʻalu ia 15, kia Maʻafu Limuloa. Haʻa kehe ia, haʻu ia mei Haʻa Haʻape. Ke hokohoko pē nai, ʻo toki 16 mai ʻa Tupou Mālohi, pea 17 ʻa Tupou Toa, pea toe 18 ʻa Tupou Toa, pea 19 ʻa Tupou Toa. Hā e meʻa naʻe ʻalu ai, kia Maʻafu Limuloa. Ko e ʻuhinga naʻe kamata mai ʻa lahi hono feia e tuʻi, kimuʻa pē meʻa ko ia ia. Ka ko e ʻuhinga ko hono feia ʻo Tukuʻaho. ʻA e Tuʻi Kanokupolu hono 14, ʻi he 1799. Ko e taʻu ʻe ua pē naʻe hoko e Tuʻi Kanokupolu. Pea naʻe ʻosi ange ko ia, kuo ʻikai ke toe falalaʻanga ke nau fili ha taha ʻi he Tuʻi Kanokupolu. ʻUhinga naʻa nau ʻosi ʻiloʻi pē nautolu, ʻe he tuʻi, kau tuʻi, ʻe he Haʻa Tuʻi Kanokupolu pē, pea tefito pē ki Haʻa Ngata Motu, mo Haʻa Ngata kātoa, ʻe toe feia pē tuʻi ko ia. ʻUhinga ia ko ē naʻa nau fili ai ʻa Maʻafu ʻo Limuloa ke hoko ko e Tuʻi Kanokupolu. ʻAlu hifo ia mei Haʻa Haʻape. Pehē ngaahi meʻa ni, ʻe ʻaho taha pē, pea feia mo ia. Ngaahi tohi ni ʻikai, ʻaho taha pē, ʻe ke pehē ke feia, ʻe ʻaho taha pē ʻene tuʻi. Tohi ni pē māhina taha. Ka ko e meʻa naʻe hoko ki ai ia. Ka naʻe hāʻele ʻo ʻafio ʻi he fuʻu koka ʻi ʻAhani. ʻO hangē ko e toenga ʻo e Tuʻi Kanokupolu. Kae kehe, naʻe ʻosi ko ia ai, pea tau pehē, hoko mai leva ki he 16, ʻa Tupou Mālohi. ʻA ia ko e tokoua pē eni ia ʻo Mumui, ko e taha pē eni ia ʻo e fale ʻalo ʻo Mumui. Ka ko e ʻuhinga ko ē naʻe ʻave kia Maʻafu Limuloa. Hoko atu, Haʻa Tuʻi Kanokupolu eni, hoko atu ʻa Maliua, Mumui, Tukuʻaho, Maʻafu Limuloa ena ʻo ʻikai ke kai. Ka ʻoku toe foki pē haʻa tuʻi ia, naʻe tuʻu ʻo ʻosi mai ʻo Tupou Mālohi, ʻo 16 ia. Tupou Toa, mahino Tupou Toa pē naʻe, tāpuaki mo ia, pē naʻe ʻafio ʻi fē, naʻe lahi ʻafio pē ʻi Haʻapai. Ko e ʻeiki ē ʻa Tāufaʻāhau. Lahi ʻafio pē ʻi Haʻapai. Ka ʻosi ko e 17, ka 18 leva leva ko e ʻalu ia ʻo mumui. ʻE 1846, ʻe 1845. ʻOsi pea hoko e tau 40, ka se pulaki ko e 19 ia, ko e ʻalu ʻo toto, 1845, 1893. Ka hoko ia kia Siaosi Tupou II, 1893 ki he 1882. Kuini Sālote Tupou III, ʻe 1895, 1844, ʻe 1995 ki he 2006. Siaosi Tupou V, naʻe ʻafio ia ʻi he vila, Matakiheua, ʻi Pea. Tupou Ono pē, Tonga ʻafio, ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻi he kuonga. Ko e fakamanatu pē eni ʻo Maeluaki. Ka e ʻuhinga, naʻe ʻikai ke hiki mai ʻa Maeluaki ki Tufuheka Kolomotuʻa, ka naʻe teʻeki Kolomotuʻa he taimi ko ia. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻi ai e lau pē, ʻo e fai hisitōlia, naʻe momoʻi, pe naʻe foaki ʻe hono taʻokete ʻo e Tupou Lahi ʻa e taloni ʻo e Tuʻi Kanokupolu kiate ia. Ka koeʻuhi ko e kei fakaʻapaʻapa pē, kei fakaʻapaʻapa pē ki he lahi ʻiate ia, sai ange heʻene mavahe mei Hihifo, ʻo fanga Tuʻi Kanokupolu, ʻo haʻu ki Nukuʻalofa. Naʻe siʻi ʻuhinga ko Nukuʻalofa he taimi ko ia ai, ʻa ia ko Tufuheka ko ia naʻe nofo ai. Ke fai ai hono fatongia. Naʻe talu mei ai e ongoʻi ʻa e Tuʻi Kanokupolu, ʻo faingofua leva Nukuʻalofa, ko e stepping stone, stepping stone, ʻo hoko ia ko ha meʻa ke ke ō mai ʻo mālōlō, mo fokotuʻutuʻu ai e fai fatongia, ʻo hiki ʻave ʻa e ngaahi meʻa kuo ke fai he Tuʻi Tonga, tautefito ki he kātoanga ʻinasi, ʻa e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ko e mahuʻinga ia ʻo Nukuʻalofa. Ko ha feituʻu ʻa ia ʻoku tuʻu ʻi loto mālie, kapau ke folau, ke folau tahi pē he taimi ko ia, ʻe lahi kaveinga ke fua. ʻE fika he saliote. Lahi kaveinga ke fua, ʻuhi ke nau ʻalu ai pē ʻo aʻu ki muʻa. ʻE hoko leva Nukuʻalofa ko e mālōlōʻanga, pe ko hono toe fokotuʻutuʻu foʻou e fatongia ke ʻave ki he Tuʻi Tonga. Kamata ia ʻia Maeluaki. Fale Tama ʻo Mumui. Fānau, ko Fale Tama, ko e tangata ʻe taha, kae lahi hono ʻomai ʻohoana. ʻA ia ko e mali. Fale ʻAlo toko 31, ʻohoana ʻe 11. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko e ngaahi fehuʻi ʻe 11, ko e ngaahi faʻē ʻe 11. Naʻe fēfē ʻa e ʻafio ʻi he sia ko Veiongo, mahalo pē naʻe siʻi kamata pē ʻene Fale Tama ʻi Hihifo. He naʻe toki tuʻu pē foki ia ʻi he 1793, 1797. Ka naʻe muimui mai, he ko hono taʻokete ʻa Maeluaki. Ko e Fale Tama, ko ʻene fānau, ko e Fale ʻAlo kātoa e fānau. Fānau, neongo hoʻomou malimali, ka ko hoʻomou fofonga. Haʻu he tokolahi kimoutolu, ko e haʻu he fānau, mei Fale Tama mo. ʻOku moʻoni ʻoku lau ke lou ia, fānau. Ka ko e anga ia Fale Tama. Ka ko e hanga pē ʻo ʻai e foʻi konga ʻe tolu heni, ʻa ia ko Tukuʻaho, ʻa e nima ia. Ko Tupou Aleamotuʻa. Ko e foki Tukuʻaho, ʻa e ko e lā Taniela, ko e Tukuʻaho, kae tau ni fola. Siosaia Tupou Aleamotuʻa. Kae fai pē ko Tupou ʻo Fale Tuʻi Papai. Pea mo Tuʻipulotu Matāpule. Fakamolemole fānau, ʻoku ou ʻomai ia he meʻa ko eni, ke ʻoua ko e fehokotaki ʻo e taʻataʻa ʻi Haʻa Tuʻi. Ko Tukuʻaho foki, ko hono ʻalo, naʻe toko ua, tokolahi ko hono ʻalo ʻoʻona, ka ʻoku ʻi ai e toko ua ʻoku lahi ki ai e talanoa, ko e lahi ko Tupoutoʻa. Ka ko Tukuʻaho ko e lava ke ʻenai. Ko e siʻi ai ko ʻUlakai. Ko ʻene ʻafio he taimi ni, ko ʻene fehuhu ʻa Kuini Halaevalu Mataʻaho, kae ʻumaʻā Tāufaʻāhau Tupou Fā. Ko e mokopuna fā lōua kinaua fakatapu ʻo Tāufaʻāhau Tupou Ua. ʻA ʻene ʻafio ʻo Tāufaʻāhau Tupou Fā, pea mo Kuini Halaevalu Mataʻaho. Lōua. Mokopuna fā. ʻI heʻene ʻalu hifo ko ē ʻi tafaʻaki ʻa Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki ʻi Hohoa. ʻA ia ko Tupoutoʻa ia, tafaʻaki ia ʻo e ʻeiki ʻa Tupou ʻUluaki. ʻI he tehina ko ē ʻo Tupoutoʻa ko ʻUlakai, ko e mokopuna tolu ʻa Tāufaʻāhau, mokopuna tolu ʻa ʻUlakai, Tupou Fā. Ko e mokopuna fā ʻa Kuini Halaevalu Mataʻaho ʻo ʻUlakai. Mokopuna tolu ʻa Tāufaʻāhau Tupou Fā ʻo ʻUlakai, mokopuna fā ʻa Kuini Halaevalu Mataʻaho. ʻA ia ʻe fehuhu ʻe ʻeiki ʻa ʻene ʻafio ʻo Tupou. ʻI he konga ʻalea motuʻa, ko e makapuna, ko e mokopuna nima. Ka ko e mokopuna fā ʻa Kuini Halaevalu Mataʻaho ʻo Aleamotuʻa. ʻAlu hifo ʻi muʻa ko Aleamotuʻa, pea Maʻafu naʻe tau ʻi Fisi, he meʻa naʻe ʻalu fai ai. Tulou la, ʻe Henele Maʻafu ʻo Tuʻi Tonga, ui pē ko Maʻafu Fisi, ko hono foha ko Siaʻatoutai, ko e fefine ʻo Siaʻatoutai ko Vaohoikone ʻo Lahoʻeitu. Ko e fefine ʻo Vaohoi ko Hengifanga Veikune ʻAhomeʻe. Ko Veikune ʻAhomeʻe, Hengifanga, Veikune ʻAhomeʻe, Hengifanga, Hengifanga Veikune ʻAhomeʻe, ko e fehuhu ia ʻa Halaevalu Mataʻaho. Ko e fehuhu, ko e tuʻi ʻo Tuʻi Tonga. Ko e konga ia ʻi Aleamotuʻa, ko e konga ki Fisi. Ko Tupuʻotu Matāpule, ko e tapu ko e fehokotaki mālie ai. He ko Tupuʻotu Matāpule, naʻe mali ia mo e fefine ko Toa, ngalingali pe ko e ʻofefine, pe ko e mokopuna ʻo Vave. Vave ko Kolomotuʻa, hola ki he hao ke fale. Pea ko ʻene ʻafio ko Tāufaʻāhau Tupou Fā, Kuini Halaevalu Mataʻaho, ko e mokopuna nima ia ʻo Tupuʻotu Matāpule. Ka ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻi he hisitōlia, tokotaha ko Mafi Hape. Mafi Hape, Mafi Hape, naʻe ʻiloa ko Fakatou Mafi. Ka ʻoku ui ia ʻi he tohi ʻa Malina ko Mafi Hape, naʻe faʻē ki ai ʻa Malina, he naʻe lolotonga mali ʻa Mafi Hape mo ʻUlukālala Fangupō, naʻe toe ui ko ʻUlukālala Feletoa. ʻUlukālala ko ē naʻe hanga ʻo poupou ʻa Tupouniua ke ʻalu ʻo feia ʻa Tukuʻaho. ʻA ia, ko Mafi Hape ko ia, ʻosi ko ē pekia ʻUlukālala, naʻe mali mai mo e toʻa ko Vuki. Maʻu ai fānau. Ko e tuʻunga Mafi Hape ko ia, ʻi he ngaahi fānau ko ia, meʻa lavulu, meʻa taha pea, ʻalu hifo ʻi lalo ʻa Tukuʻaho. ʻO ne toe fāluti ai pē ʻa ʻene ʻafio ʻo Tāufaʻāhau Tupou Fā, kae ʻumaʻā Kuini Halaevalu Mataʻaho. ʻA ia ko Mafi Hape, ko hono makapuna fā ʻa ʻene ʻafio ʻo Tāufaʻāhau Tupou Fā, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini ʻa Fehuhu, ka ko e pekia ko Kuini Halaevalu Mataʻaho. Ko e anga, mahuʻinga ki he foʻi fehokotaki ko ē ke mou sio, ʻa e anga ʻo e fetaʻaneʻaki mo e taʻataʻa ko ē ʻo Tonga ni. Ka ko e Tuʻi Kanokupolu pē ia, ʻoku toe lahi ange ʻa e fehokotaki e ngaahi taʻataʻa ia ʻi Haʻatakalaua mo Haʻa Tuʻi Tonga. Mafola e nofo ʻi Kolomotuʻa. Mafola e nofo ʻi Kolomotuʻa, ko e fakamatala ʻa Kuini Sālote, tuʻu mei he fale ʻo Mumui. Ko e nofo ʻa Tupuʻotu Matāpule, ʻalu ʻo Mumui, fehuhu kia Toa, pe ko e mokopuna ʻo Vave. ʻI Haʻavakaʻotua. Ka ko e nofo ki ai ʻa e fale, ʻalu ʻe niʻihi ʻo Mumui. ʻE nofo ai hanau tukui kāinga, naʻe ʻomi ke fai honau fatongia ki heʻenau ʻeiki ʻi Mumui. Kamata nofo ko ē ʻo Kolomotuʻa. Haʻavakaʻotua. Ko e kolo ʻe tau pehē, ko e feituʻu eni ʻoku ʻalu atu pehē nofo ʻi Kolomotuʻa. Ka ʻoku ʻi ai e lau ʻo pehē, fēfē ʻa Tufuenga. Naʻe nofo ʻi kimuʻa ʻi Faletama ʻo Mumui, pe naʻe nofo ʻi kimuʻa ʻi Haʻavakaʻotua. Ko e lau ē, naʻe nofo ʻi Kolomotuʻa kimuʻa ʻi he 1793. Tau pehē pē ko e fale hūfanga ʻo Vave. Meʻa ʻoku fehuʻia, fē naua mo e nofo ʻa ʻafio ʻa Maealiuaki ʻi muʻa ʻi naua. Ka ko Haʻavakaʻotua, pea mo Longolongo, ngaahi hingoa ko ia, mo e Hala ʻo Vave, feituʻu malaʻe Telekava, Hala Puopuai, tahi ia pē Hala Vuna ʻi Kolomotuʻa, mo Kapetā. Ngali ko Haʻavakaʻotua pē ia. Ka, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi ko ē ngali ʻi he savea, ko Longolongo mo e Hala ʻo Vave, ko Haʻavakaʻotua ʻaupito pē ko ia. Pau ʻaupito, Haʻavakaʻotua mo ia. Ko e lau, naʻe tokolahi ʻa e kau lau teau, ʻa e kau muimui ʻo Vave, ki faʻu mo hono fale hūfanga. Ko e fale kau tangata ia ʻa Vave ʻoku pehē, naʻe lau teau hono tokolahi. Ko Vave, ko e ʻeiki. Ko Vave, ne maʻu ivi mālohi. Toʻa, ka te mālohi te hoko ko e faʻa, tangata ngoue. Ko Vave, felāveʻi mo Haʻa ʻOtua. Ko e foha ia ʻo Tungimanaʻia, meʻa ʻoku ʻeiki ai. Ko ʻene faʻē, ʻoku ʻikai ke maʻu hono hingoa. Ka ko ʻene faʻē, ko e mokopuna ia. Pe ko Vave himself, ka ko e mokopuna ia Laʻāhilimai, ko e fuʻu taula, ka toe fetaʻu. Naʻe ʻiloʻi ʻaupito he kuonga ko ē ʻa Vave. ʻA ia, hakoʻi taula, toe hakoʻi fetaʻu, ko e fetaʻu. ʻIkai ke ngata ai, ko e mokopuna ʻuluaki pē ia ʻo Loʻau, ko e Tuʻi Haʻamea, ʻa Vava. Hola ki Haʻa Fale Vave. Lave ke mou fakatokangaʻi fānau, mahuʻinga ʻo Vave, ʻene kau, ko hono, ʻi he taʻataʻa ʻo e Haʻa Tuʻi ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ka, ko e foʻi meʻa lahi ʻe tolu ko ē fakatatau ki he fakamatala, folofola ʻa ʻEne ʻAfio, Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e foʻi meʻa lahi ʻe tolu, pea te ke lava ke tala ki ai ko e fale hūfanga. Mahuʻinga ia. Mafola e nofo ʻi Kolofoʻou. Hangē ko e meʻa naʻa mou fakamatala kimuʻa, naʻe ua pē ko Maʻufanga mo ʻOa. Pea toki ui ʻa Nukuʻalofa pē, naʻe ʻi ai pē hono ui ʻa Nukuʻalofa ia, talu pē ia, 1797, naʻa ku fakamatala ko eni ko ē, ʻa Vason, George Vason. Ka naʻe ʻi ai e kiʻi fono naʻe fai ʻe Tāufaʻāhau, ʻuhi ko hono kolo ʻoku foʻou, ko Kolofoʻou, ko Palasi. Naʻe kamata he naʻe ui pē ko e kolo tau. Pea ko e lahi ange pē ko hono tau ko Tonga ni, mo tokolahi mai haʻu ʻa e kakai mei Haʻapai mo Vavaʻu, ʻa ia naʻe ui ko e Tautahi. Ko e meʻa naʻe hoko, pau ke fai ha kiʻi fono mo fakafonua. Pea naʻe ui pē ia, Hiki he Fono. Ko fē feituʻu ko ia, mahalo ko e fānau ko ē kotoa pē, ʻa e ʻōfisi Fale Alea ko e taimi ʻe holo e afā. Ko ia. Ko e feituʻu ia naʻe fai ai e fono. ʻA ia naʻe hiki leva e ngataʻanga ʻo Maʻufanga, mei Palasi, ki he Hiki he Fono. Ko hono ui. ʻOsi pē ko ia te ʻalu ke toe lahi ange e kolo, ʻi he ngaahi langa naʻe fai. Pea toe hiki leva ki he feituʻu mou, fānau mou ʻiloʻi pē Uafu ʻAmelika. Sai, ko e hala ko ē ʻoku fakatonu ki ai. Ko e hala Tupou Lahi ia. Ko e faʻahinga pē ko Tupou Lahi ko ē ʻoku tonu kolo fitu. Pea naʻe fuʻu ʻova mai e Tuʻi Matātahi. Pea ʻilo lelei ko e tuʻi pē ia. ʻE Siua ko eni, ʻōfisa māʻolunga ʻo e fokotuʻutuʻu ʻo Kavani. Tuʻi hopo e vai. ʻA ia naʻe ui ko e Feʻao mo e Ngalo. ʻA ia ko e foʻi hiki ʻa ia, ʻo ngata Maʻufanga, ko e Feʻao mo e Ngalo. Pea fai atu, ʻalu he kolo, ko e kolo tātānaki. Ko e kolo hau ia, kolo tātānaki, kolo tātānaki ke tau. Ke hiki leva, mou meʻa kotoa pē, ʻio hala he ko eni fakakai, mou meʻa kotoa pē ʻa Fokoloa, sai, fēfē ki Sisi, hai malaʻe ko ē ʻoku hanga ki ai, ʻAkau Lolo. Ngataʻanga ia, ʻoku ʻi he feituʻu totonu ko ia, ngataʻanga Maʻufanga mo e taimi. ʻA ia ko e foʻi hiki fakamuimui. Ko ia, ko Kolofoʻou, ko e kolo ʻo e Tautahi. ʻOku tuʻu ai hono palasi, ko ʻEne ʻAfio ko Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki. Mo e ngaahi ʻōfisi ʻo e Puleʻanga Tonga, ko ʻEne ʻAfio ko Tupou ʻUluaki. Pea ke ne puleʻi ʻa Tonga, he ko Tupou ʻUluaki, ko e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga. ʻOsi ʻo ua ai, ke ne pē fakatapu. 1750. Hā e meʻa naʻe liliu ai mei he taimi ʻo e fanongo tokoto. Fakatau fakatau hisitōlia, naʻe kamata ʻetau ō ki Fisi. Pea naʻa tau copycat ʻa e ngaahi founga kehekehe. Kākā, ʻo aʻu pē ki he teuaki fakapō, fakapō, mo e ngaahi malumu ke fai ha meʻa. Mo e fakapō ʻa houʻeiki, ngaahi meʻa kātoa ko ia. Mo e ʻikai ke fai ke tuʻutuʻuni, talangataʻa, meʻa kātoa ko ia. Pea mo e ngaahi, mo e fakatapu, ʻo aʻu ki he kai tangata. ʻOku moʻoni pē ko e ngaahi meʻa naʻa tau ako mei Fisi, talu mei he 1750. Pea kamata leva ke mole atu ʻa e fanongo tokoto. Ko e taimi ʻa e melino, naʻa te kaila pē mei ʻapi ki ʻapi ko ē, he naʻe ʻikai ke hā ha kolo. Naʻe te taha nofo pē hangē ha kiʻi ʻapi ʻoku hau, ka ʻoku lau pē ke te kaila mei ʻapi ki ʻapi ko ē. Ko e taimi ʻa e melino. Kamata ke holo, talu mei he 1750. Ko e Dark Age, aʻu mai ki he 1799, hono feia Tukuʻaho, pea kamata e tau fakalotofonua. ʻA Tonga neongo naʻe ʻosi fai pē ʻū tau ʻi kimuʻa, talu mei he 1780 tupu. Pea mo e fatongia, pea mo e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Tupou Moheofo. ʻA ia ko e fefine, ʻo e fefine. Ko e ʻohoana ia ʻo Pau ko e Tuʻi Tonga taimi ko ia ai, ʻa e taimi ko ē, ko e ʻalo fefine ia ʻo Tupou Lahi, ʻo Tuʻi Kanokupolu fefine. Naʻa ne hanga pē ʻe ia ʻo fakahā ia ʻo Tuʻi Kanokupolu. Pea meʻa pē ia ki he koka, ʻo ʻafio ai ʻo Tuʻi Kanokupolu. ʻO Tuʻi Kanokupolu ia hono fiha masi na fana. Tupou Moheofo. 12. Naʻe hoko mo e meʻa lahi eni mo e ngaahi hūfanga he fakatapu, tāmate lahi. Koeʻuhi ko e kaunoa ʻa fafine ʻi he meʻa pē mo e meʻa kai tangata. Pehē foki eni ʻe ului sino ia mei langi. Ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi ui kehekehe ia, ʻe hoki ai. Kimuʻa ia, ʻo toki ʻalu ki he tafito ʻi he hiva. ʻA ia naʻe fai ngaahi tātāmate ai, ngaahi meʻa. Ka toki ʻalu ki he tafito ʻi he hiva. ʻAlu feia, ʻo maʻu. Pea lahi ange ngaahi tau. Lahi ange ngaahi tau Fale Lēkoa, tau lava mata, ʻi fonua. Lea ko e nuku. Ko e lea ko e nuku, fakaako ko e nuku. Ko e ngaahi feituʻu. Matahiti, ko e ngaahi kanu, ko e vaka. Ko e Polinisia pē nuku, ko e ngaahi, ko e nuku. Ko e kelekele, ko e fonua, ko e feituʻu. Ko hono moʻoni ʻa e sio ʻa e presentation ko eni, ko e ʻuhinga ʻene ʻaloʻofa, ko e nuku, ko e feituʻu, ko e ʻaloʻofa ʻi he fakahaohaoa, ko e love, affection, mercy, pity. Tau tavai ʻa e faka-Tuvalu, ko e nuku, ko e place, ʻaloʻofa, ko e love. Nukuʻalofa, it's a city of love. Fakatau pē ke lava ko e meʻa ko eni. Ko e ʻuhinga pehē, ʻe kau haʻu mo. Ka ko e feituʻu ia ʻofa. ʻA Nukuʻalofa. ʻI ai lau ko e fakaʻalofa. Mahalo pē, fakaʻalofa pē mo ngata. Ka fakaʻalofa pē mo mai ko ngata. He naʻe ʻikai ke faingofua hono fakanofo ʻa Ngata ki Hihifo ke tali ko e kau Hihifo. He naʻe haʻu ʻa Tohuʻia ia mo e toko 300 Haʻamoa. ʻO nau tekeʻi ʻa Lei mo hono fuʻu mei. Hoko ai he palopalema pehē. Lave pē ʻa Saint Thomas, ʻi fakamahino, ʻi sio ko e, ko e taimi ni naʻe ui ko Napua, taimi ni naʻe ui ko Nakelo. Ka ʻoku lahi e ʻuhinga ki ai, ʻi sio ko Veiongo. Ka naʻe ʻuhinga ko e feituʻu ke nofo ai, pea ō ai, ʻo tuʻu ka nofo ki Muʻa. Ko e lava ko e version, ko e ʻuluaki lēkooti foki ʻa Nukuʻalofa, naʻe toki lēkooti pē he tohi ʻa e version ko ē, ʻa ia naʻe fai ʻi mui mai, ko e lea fakaimotu, ko e lea ʻasi ko e tohi version. Naʻe ʻikai ke ʻasi ia he lea ʻa Kapiteni Kuki, naʻe lifia ka fai hua Nukuʻalofa. Ngata, taʻu ʻe 48, ʻa Tuʻi Kanokupolu. Ngata ʻo Tuʻi. Taimi te ke hala ia. ʻAi ʻa Motuʻa. Mahalo ke te meʻa toko tolu ne pehē, foha ʻo Tupou Lahi, Tupou Mālō, Salemumu, Lele Maʻafu, hono foha, hono ʻalo. ʻO Mataofaʻahau, ʻalo Tupou Toa, naʻa nau loto kotoa pē, tokolahi ko Tupou Toa. Ko e taimi naʻe ke hala ai, talaange leva kia Tungī, Tungī vaivai eni, hono loto, Mataofaʻahau, ʻi hoko muʻa, ʻi hoko muʻa ʻa Tāufaʻāhau ko e Tuʻi Kanokupolu ia. Kolo foʻou ē. Naʻe ʻi ai e kolo foʻou ʻe taha te mou pehē ko Vainī, naʻe nofo ʻi Lotuma. Ko e kolo foʻou ko ia, lolotonga kimuʻa pē he tafito 99. Naʻe ʻi ai e kolo foʻou kamata ke ngāue ʻa Tonga kamata taunu, naʻe ʻi ai e tāmate. Naʻa nau hiki meʻa nofo he mofu ki he ngaahi vai. Ka naʻe ui e kolo ko ia ko Kolo Foʻou. Kolo Foʻou ia kimuʻa, kolo tau ko ia, kimuʻa Kolo Foʻou ko eni, kimuʻa. Ka lau ka, Misa Tōmasi ko ē. Naʻa nau fai lotu ʻi he sio ko Veiongo. Pea hifo ki lalo, ko e hifo ki he palasi taimi ni. ʻO fai lotu he kolo tau, ko e kolo tau ia ko ē. Kolo Foʻou, hifo, ʻe tautai. Lau ʻe Misa Tōmasi. Fakaʻosi ē. ʻA e taha ʻa ko e Sāpate maua, siasi maua. ʻI he fekau ia ke tuʻu hifo ko e tau ʻo meʻa. ʻE melino ʻa Tonga ko e meʻa. Tau fakamolemole meʻa. Mālō. Fakamālō atu ki he Toketā Mapahanu Block, fakamatala mahuʻinga mo lelei, ko e meʻa kātoa ki ai, meʻa ki ai fakalāngilangi, pea ki he kau lea kātoa, ʻe ʻumaʻā foki ʻetau fānau ako, ko Toketā Mapahanu Block, hangē ko ia naʻe ngaahi lave ʻanenai, ngaahi lea felāveʻi mo e tukuʻanga ko eni ʻa e Tuʻi Kanokupolu, naʻe lave ki he hingoa ʻAho Meʻe. ʻA ia ko e tuku fakaholo mai ʻa e toketā ko eni mei ai. Feʻunga mālie pē ke ne fai e fakamatala ko ē, ʻa eni naʻa ku toki meʻa ko ē ki ai. Ko e tuʻu eni ʻetau polokalama, fakamolemole pē e fakalāngilangi, ko e maʻu lōloa pē hoʻo meʻa, ʻoku ʻasi foki he polokalama, ʻoku ʻikai ke toe ʻasi ai ha houa lunch. Koeʻuhi ko e ʻapiʻapi ʻa e taimi. Ko ia ai, te tau kiʻi mālōlō pē kiʻi miniti ʻe 25, kae hoko atu ʻa e kaveinga ko ē ʻo e lea ko eni ʻo e houa efiafi. ʻA e felāveʻi tonu ia mo e ʻilo, mo e ngaahi taukei tukufakaholo, felāveʻi mo e toutai, ngoue, fakatolonga e meʻakai, ʻilo ki natula, ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia, ko e miniti pē ʻe 20 mei heni ʻoku kamata e haʻu e kau lea, pea ʻoku ʻatā pē ke fai pē faofao ʻi fale ni, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi hina vai he fānau ako, ʻe tufotufa mai ʻe he kau ngāue, ke mou fakamokomoko, pea kapau mou pehē pē ʻoku mou kei ʻi loto toʻa pē ke tau hoko atu, pea ui ʻa e lea hoko he kuo ʻosi maau mai ia, ke tau hoko atu ki ai. Ko e hā hoʻomou lau, tau hoko atu ai pē ki ai? Tau kiʻi break? Miniti pē 20. Vakai naʻa mou ʻalu ē, mou foki mai ke toe hoko atu ko e ʻū ʻilo mo e taukei tukufakaholo, ko eni te mou fanongo ki ai ʻi he miniti ʻe 20 mei heni. Ko e vai ena ʻe tufa mai he kau ngāue, mou fakamokomoko pē pea mou kiʻi pōpola pē ʻo pehē ni, tali ai ke tau lea ko hoko. Mālō ʻaupito. Mālō Fetuʻu, ko eni mai ia mei he holo fakamanatu ko e Sāpitema ʻi Nukuʻalofa, ko e break ko e tānaki tuʻutuʻuni. Tau lolo, lolo ki konga. Miniti ʻe 20, te tau kolosi he fakavavevave pē ki Koloneiti ki he ngaahi fononga fai. Pea, te foki mai leva ki heni. Fakamanatu pē ko e DVD ʻo e ngaahi lea ko